До, хӀинца эш шу цу юкъахь дерш долчу тера ду, ша дерш е. Цо текст валитла. Шу цу юкъахь долчу тера ду, ша дерш е. Ца парти юкъ шу, ца иза йолуш, ца. Ша дерш дац, хьасан нах бу чу бехке. Ибрахим. Да, да, вот, цхьа низам хӀотто, цхьа ойла йолуш, цхьа надежда йолуш, кху Нохчийчу даьхкина, кхузахь хӀара иштта цхьа муха эр ду, шайн парти кхоьллина, эш дуьйцуш йолу идеологи яц, и динан луьйчуш, иштта цхьа хӀуманаш дуьйцуш, иштта кхузахь цӀахь Ӏийр ду бохуш, иштта ойла йолуш дуй шу? Ахь делла долу харц хаттар ас цхьа жимма дӀанийсадо хьуна. Цхьа динан луьйш. Дац, ас ма дарра, сайн, набар де, ас сайн интерес дан ма дарра ма бо. Алло. Алло, собар де ца. Хьо дӀавада, хьо ву цигахь, тхо заблокировать дина, ца вогӀуш. Хьо веллачул тӀаьхьа ца догӀур ду. Хьо веллачул тӀаьхьа ца догӀур ду цо. Заблокировать динчара ца дохкийча дац тхо, юха хьо дӀа ма ваьлла. Ас ца дина, ас ца дина, Ибрахим. Шу нах буй, шу цӀахь болу нах буй, цара хьо именно, Ибрахим, хьан болчара, хьан шичой, хьан мехчой, хьан цӀийнан нах, ахь буьйцуш болу къур хӀокху цӀа а веана бийца волий, цара шаьш сацор ма ву. Хьуна некъ бац цхьанне кепара кху Нохчийчу бан. Со хӀун къур буьйцу? Иза шо кхачарг яле бохуш ву со, я кху чуьра беш, я лайш лелаба. ХӀа, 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 Ибрахим, хӀокху. Я тхан дайша лайш лелийна, хӀун аьдинарг, лерг тоьхна хадийна, хӀун аьдинарг бохуш ду тхо. Я хьо хӀун дуьйцу, я ваххабисташ ду тхо бохуш ду тхо. Эш, со дӀа а вой, шаьш соьх кӀалд кхалла арадевлла ду. Хьуна Ну, хьо иштта дуьхь-дуьхьал ахь къамел дича, кӀалд кхалла езар ю хьо. Дин. Де, со соц ма соц, вайшин диалог елахь, со вистхуьлуш, хьо вистхуьлуш хила еза. Хила еза. Хьо хаза? ХӀинца хьажал, юха сацо хьуна, со хьуна объяснить дан, хьо кхеташ вац хьуна диалогах. Диалог дӀа а хьа олуш ю. Ахь хьаэллачул тӀаьхьа юха соьга а алийта. Ахьа первый делла долу хаттар дӀа а ца нисдайтина соьга. Цул тӀаьхьа со юха вистхила волавелча, ахь со перебивать до. Иштта дӀа а хьа олуш вайшинна къамел дайта нормально. Держать ца дийр ду ахь тӀаккха кху чу. ХӀа, Ибрахим, ткъа ас делла хаттаран ответ ман ца дели ахь со? Ас блокировать дина бо эш шаьш. Ну, ас хаьттинчунна алахь, муха ду? Дика ду, дика ду, жоп ло хьуна. Ахь дина долу хаттар, во-первых, дӀанисдо хьуна, цхьа дин дӀадаккхий, хьадаккхий, ма даккхий бохуш, кхузахь стага а вац. Кхузахь и идеологи шуй, уьш в государстве хила йиш йолуш яц баха. Хетий, хьайн ма тов, хьайн чохь, хьайн в подушку, хьайн на коврике, хьайн ла курка ца дойла, хьайн ла зуькур де, хьайн ла зуькур деш берш бидӀатчикаш бу, ниргӀатчикаш бу, хьайн луург ала царна, хьайн чохь нахана балли а ца волуш. Амма паччахьалкх гӀуллакх дуй, я технологи гӀуллакх ду иза, я медицина гӀуллакх ду иза, иза шен-шен ларан чохь хила дезаш ду баха. ТоӀам хилла хьуна жоьпах? То есть хьан хаттар цкъа дӀанисдина хьуна? Хьан хаттар цкъа дӀанисдина? ХӀа, хӀа, Ибрахим, хӀинца соьга олий те хьо кхаша? Ахь дуьйцуш долу хӀума дуй хӀинца, иштта аьшнаш а деш, ахь хӀинца ма-аллара, хьайн лаахь курка ца де, хьайн лаахь Ӏункар хӀитта бохуш, хьайн девешега а, хьайн дешичега а, хьайн нахега хьоьга къамел дойтур ма дац цхьаммо, эш дуьйцуш долу хӀума хӀокху нохчо къомо тӀелоцур дац. Хьаьжа ву, Ибрахим, нохчо къомо тӀелоцур ма дац. ХӀара хьайваьлла, жин доьлла ву шу чохь. ХӀара мила ву? ХӀара жин доьлларг ву шу чохь. Астагфирулла. Ларт валаве шай, и мила ву цо, хӀун леладо и? Мича муфтияте веге, верехь валан дешийца ларт вогӀур вац те. Дела дам, леладо моьттуш. До того ахаза стаг ву хьо. АстагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ. من الهموم والغموم والوباء والبلاء. ИбрахӀим, со хезаш вуй кху чохь? Ас аьлча хӀума ма ца эли. Хезаш ву, хезаш ву. بسم الله والحمد لله والصلاة على Ас аьлча хӀума ма ца эли. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والصلاة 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 على винегрет Цезарь, хечвеллан копс, саленеш, тӀотвех берамаш, أما بعد. Нохчашка делна, ша кифирский, тагӀутский, языческий, Деле маршалла хуьлда шуьга, маршалла ду шуьга, маршалла могуш. Шу духовный лидер вац хӀара, ИбрахӀим, духовный лидер ву. Со бусалбный духовный лидер ву. Полностью бусалбный халифа ву. Со цхьа хӀуманна тӀаьхьа вайш, оцу накъосто, вай цӀахь мел долу адам, и 9 шо кхаьчча бер далдар, и нормально хеташ бу бахарий цо? Иштта бусалба нах бу бахарий ахь вай цӀахь берш? Да, Дела, ас тхо дега аьлча, Бухарини, Муслим шен ден хӀун а динга вайл, и шинний бакъо дац. И бахарий ахь цо, нийса кхийтирий хьоьх? Ца дойту, чохь хууш ду дуй, пайхамар иштта долу берца. Ду бах хӀокхо, со гу де шо, дали тиш, дис кхетти со вех, Седой. ХӀун бахара, юкъара ваьллера со цхьаъ чу веана. ХӀун бахара? Седой, вай цхьаъ мел долу, иштта долу берца уьш хилла хаьа пайхамар. Стоп, ИбрахӀим, сабар дел, ИбрахӀим, нийсо ял кху чохь, дукха бу уьш луьйш, масала вай ца духу. Жоп ло. И Нохчийчохь мел болу нах ладугӀуш вуй оцу вега? Хаттар. И 9 шо кхаьчча бер далдара, и нормально ду аьлла, тӀелаьцна бусалба нах бу аьлла элира-кх ахь. Со нийса кхеттий хьоьх? СМ вуй хьо? И бусалба дин дойуш болчу, бусалба бу бохуш болу нах кхеташ бу цунах, цхьа хӀума цецбийла хӀума, цецвала хӀума дац. Нохчо къам тӀе хӀунда тоьтту де? Дера бац. Хьо санна йолу суьйли хьакханиг хьакхарчий ю-кх, дац? Ваьлла суна хьай цу гаца до шенца. Хьан гӀо ваца еш, дӀаболвал къаннел хӀума бо чуьра. Я, Седой, собар де, шу чу хьанна хаьа, иштта долу берца уьш хилла, шу баккхийчарна хаьа, хаьа? Со баккхийнаш дӀабаха хьо, хьамаш, уьш бахкал со дукханца дика вехийла, тхан баккхийнаш дӀабаха, Аса-м царна хаьара, тхойчарна-м ца, хӀинца бисинчарна ца хаьа, тхуна дӀабохнаш ас бийца ца буьйцу. Шучарна хууш дуй шу? Сбежал. ДӀа ма буьйдуш, цхьа хӀума дийца, хьан веанера-м, Седой, собар де, со тӀаьхьа ца кхуьу. Шу чохь хӀара мичара хууш дара? Тхойга ма ца дийцинера хӀара цхьаммо, шуьга хьан дийцора? Дийций шуьга тхойга, тхуна хаа лаьа шуна мичара хууш дара? Ма хьан цхьа хӀума а дола, дӀа ма дуьйцу шу, шу и дара гӀуллакх хир ма дац хьуна. Бехк ма биллаш. Хали, хьо мукъа ваьлча хьайн хала дацахь, лички чу язъе со. Мегаш ду, марша вогӀу. Ва Дела ца, суна хӀокхара вай цӀерачарна массарна хууш, Дела воху. Дела, ба, и муьлш бара, и дукха карахь берш муьлш бара уьш, и хаа хууш, дӀабоьлхуш берш муьлш бу, и дукха карахь берш вай цӀахь, и хаалара. Ва тхойга хӀунда ца дийцина тӀаккха, ва аса нохчашка хӀунда ца дийцина, суьйлашна-м хууш дара. Суьйлашна-м хууш дара. Седой, шу чохь мичара хиънара, шуьга хьан дийцора? Пайхамар иштта долу берца вузуш вара, хьан дийцина шуьга? Пайхамар иштта долу бер далийна бохург цхьа муха эр ду хьуна? Бусалба дин ду. 6 шо долуш ялийна цо, 6 шо долуш ялийна. Сабар де, ахь соьга хоьтту хьо суна, цхьайх ответаш ло ахь. И бусалба дин дойуш волу саг вуй, цунна и хууш ду-кх иза. Ва цунна-м хуу, шу чуьра мичахь, шу чохь хьан дийцинара? Хьоьга шу чохь хьан дийцинара? Тхан чохь болчарна хаарий боху я? Тхан дай иш буьйций? Да, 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 да. Да, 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 да. Хаар де, хӀунда ца хууш ду? Бусалба вална. Мичара хаа? Иза. Къуръан доьшуш ду и, Къуръан. Дера ца хаьа, дера ца хаьа. Хьайнаш бусалба ца хилла, цайнаш бусалба хилла царна хаарий. Собар де, собар де, собар де, собар де. 9 шо кхаьчча яьлла мега. Дукха ду шу, дукха ду шу, 9 шо кхаьчча яьлла мега шуй, иза хаар боху шен чуьра герга шен баккхийчарна. Дера боху, дера боху. Шу ма цец дуьйла. Шуна, Шуна шу цхьана заманахь шу гӀузар. Хьажа, кхуза чу бохуш болу 90% нах бац, цара цунна ишшо дацар бохуш, вообще бакъ ца до, Къуръанаш дешаш буьйцунас. Даже Сакер Аша муй Ӏарбой вахквел. Цо, короче, есть другое мнение бохуш, дуьйцу. Хьажал, ас и другое мнение аьлча, ахьа, хьажал бохур дара, ас и другое мнение ца бохуша, и ду боху иштта. И цхьа отрицать ца до боху. Хьо ца вуьйцу, ас хьо ца вуьйцу, шу цӀерачарна иштта хууш ду массарна, шу цӀерачарна массарна и хууш ду, и педофилия иштта дуй. Вен ван, а къурб дуьйцу педофили, медофили бохуш, пайда боцу хӀуманаш дуьйцу. Пайда боцу хӀума муха дуьйцу, педофилия, хӀуй, хай. Цу къоман, цу Ӏадат дуй, царна мегаш дуй, кхетий, цу къоман традиция ю. Алло, Ӏадат дац, бусалба дин, собар дел, собар дел, собар дел, дӀа ма гӀо. Дац, цхьа Ӏадат дац, эццахь ма йитиш, бусалба дин дуй. Собар де, хьо вистхуьлуш вац, хьо аьтташ юьтуш ву, собар де. Аса эццахь Ӏадат ду дац гойту хьуна. Эй, пайхамарца юкъадаьккхина дуй, иццалц хилла дац, алло, собар де, аса хӀинца хьадийш ма доьшу хьуна. Аша хӀун е, шу Ӏадо, гарзнаш оьхуш дӀа ма доьшу. Хьехамарх чекхвелла шу гарзнаш. Собар де, аса хӀинца доьшу хьуна церан Ӏадат ду дац. Бисмилла. Ну, хьажал. Ну, хьажал. Да, экран тӀе хьажал, аса хьадийш доьшу, я хӀара церан Ӏадат ду дац хьовса вай. Бисмилла. Ламаз карий Делан, собар де. Хаза перебивать ца ваш, аза вистхилча, хаза нормально дуй, объяснить дайша. Не, не, цо иштта дуьхьал къамел ца дойчу, иштта, ба-ба-ба-ба, оле, да, чу туху цо. Ца вай буха а байлуш, иштта къамел да ца доьда, хӀокхо. Алло, тхойш вистхилийтиш, собар деш, хьажийша, экран тӀе хьажа, мила ву, Седой. ХӀара хӀума тхо чохь хиъна дац, хӀара ас тхо дега аьлча, ас тхо дас, иза Бухари, Муслим, плотно дӀа чу хьажира. Экран тӀе хьовсуш ду вай хӀинца. Бисмилла. Бухари хьадисаш ду аша, Бухари, Муслим. 6130 ду. Сахьихь ахь церан Ӏадаташ ду бохуш, цхьа церан Ӏадат, бусалба дин ду хӀара, пайхамарс дин, суннат ду хӀара, пайхамарс юкъадаьккхина ду хӀара. Сообщается, что Аиша сказала: «Я играла с куклами у пророка, у меня были подруги, которые играли со мной. Когда посланник Аллаха заходил домой, они прятались от него, но он посылал их снова ко мне, и они продолжали со мной играть. Играть с куклами, подобными изображениям, запрещено, но для Аиши в то время было разрешено, потому что она была ещё девочкой, не достигшей зрелого возраста». Зрелый возраст боху хьуна хаа деза, жима вац хӀун ду. И денош доладалаза бер хилла хьуна. Сахих аль-Бухари, 5133. Сообщается, что Аиша рассказала, что пророк женился на ней, когда ей было 6 лет, а привели её к нему, то есть жӀаьла болба, когда ей было 9 лет. Затем она жила с ним в течение 9 лет, то есть до его смерти. Сахих Муслим, 1422. Передаются слова Урвы и Зубайр, что Аиша сказала: «Пророк заключил с ней брак, когда она была девочкой в возрасте 7 лет, и к нему отвели в качестве невесты, то есть жӀаьла болба, когда ей было 9 лет, и её игрушки всё ещё были с ней. А умер он, когда ей было 18 лет». Сахих Бухари, 76265, с английской версии, сия яхаш, мадар донзига. Передала Аиша, что пророк женился на ней, когда ей было 6 лет, и он совершил половой акт с ней, когда ей было 9 лет. Хишам сказал мне, сообщил, что Аиша оставалась с пророком в течение 9 лет, то есть до его смерти. ХӀинца ас хьокхунна тӀе аят далор ду, хӀинца цара вала а валийтина, цхьа молла вистхилийтина веза стаг вуй. Аят туху боху а гойтур ду, Ӏадат дац цунна. Аят Аллах вон, бераш царна развод муха йига. Передается у имама ат-Тирмизи, что Аиша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «Когда возраст девочки достигнет 9 лет, она становится женщиной». То есть она считается женщиной, несмотря на то, что критерии этого могут разниться в разные времена. Ведь пророк, да благословит его Аллах и приветствует, стал жить с Аишей, когда ей было 9 лет, так как она была совершеннолетней женщиной. Неужели маленькую девочку, у которой не было менструации, можно выдать замуж? Конечно, и это не мое мнение, это шариат. Например, сколько лет? 10, 9, 8. Правда в том, что нигде в шариате не указан возраст. Вы не найдете ученого, который бы указал день или год. Это значит, даже если она была всего лишь ребенком в месяц или 2 месяца. Даже если ребенку был всего один день. Неужели Алло, 29. Шу тхо бисина болу баккхийчарна тӀуллаг юьтуш юьйлалийла шу. Это шу нохчийн мотт буьйцуш тхуна юкъаяьржина шу, суьйли, гӀунки, Ӏарбой, шу дукха ю-кх шу чохь. Аша хӀун дан деза хаьий шуна? ХӀара хӀокхунах педофил определение, классификация болезней. ХӀокху хьажал. Педофилия, от греческого ребёнок, хьажал, короче, любовь, хӀара иза ду шуна, хӀара хӀокхара хӀара дӀайоьшуш хьажал. Международная классификация болезней, МКБ, относится к классу В, психическое расстройство и расстройство поведения как одно из расстройств сексуального предпочтения. Код номер тӀехь ю шуна. Сексуальное предпочтение детей, мальчиков и девочек, или и тех, и других сразу, что мы не исключаем. ХӀунда аьлча до бераш цхьа хӀумаш цӀа беш, бага мотт Ӏуьттуш бераш, цхьа палка егина вахе, Ӏадийшкахь ма дуй. Как правило, до пубертатного или раннепубертатного возраста. Кхетий шу? Вообще, короче, чӀогӀа жимачаьрца бен самукъадолуш ца хуьлу боху, психически отклонение шу уьш. Шу Ӏадаьхкина тхуна хӀокху, короче, тӀуллаг юьтуш ду. Кхетий, хӀокху шаьш хӀара нохчи ю боху, цара охьахиъна Ӏаш хӀара и хӀума юьту. Для него пример тоже. Была ситуация. Со мной в интернете на связь вышел человек, атеист. И говорит, что вот ваш пророк, он извращенец, валь-ияду билля, он взял в жены 6-летнюю девочку, и он уже как это видит? Он сразу, естественно, видит постельные утехи. То есть он только это видит. Он уже только это физическое тоже, он атеист. Это человек, у которого нету ничего ценного. У него ни чести, ни достоинства, ничего нету. И он мне задаёт, я говорю, смотри, ты это видишь с точки своей мрачной духовности, которой у тебя её нету. Ты видишь с точки зрения своего чёрного сердца эту ситуацию, и поэтому так рассуждаешь. А давай посмотрим на результат. Посмотри элементарно, говорю, поинтересуйся в интернете, кто была в конце концов, кем стала Аиша. Она стала учёным, святым. Для уммы принесла огромную пользу. Дочь Абу Бакра Сиддика. И связь пропадает у нас. Через несколько дней он говорит: «Брат, ассаламу алейкум, я принял ислам». Этим человеком был Жак-Ив Кусто. Тенго, веди, наво, веди. Это нохчийн къоман хӀуш дар ба? Бовдиш, пробросин вагӀеш вари вагӀарис. Да, да, забалта ваддеш, дуьхьал къамел ца дойтуш, цхьа хӀумаш накида ваддеш, дальше дӀавагӀеш вари, шу хӀун аьлла, парти динан дуьхьал дуй, хӀун аьлла, дуй, дуй. И кху чуьра аша дӀагӀур вац бара цо, аша кху чуьра ара ца тасса. Цу тӀехьа чекх ца валавелла иза. То есть врать можно полностью для будулака. Хьажа, церан Ӏадаташ ду бохуш долу къамел дац, иза осал къамел дуй, хӀунда аьлча бусалба дин дуй, цхьа церан цхьанне Ӏадаташ дац. Бусалба дино, АллахӀо аят ду, 3-я сура, 65-й дар, те даг ца дошу. И хьанна Ӏадат дала, и хьанна Ӏадат дала, иза пайхамаро лелина дуй, АллахӀан пайхамаро мел лелинарг самый хаза гӀиллакх дерг. Да, да, Эл шен да. Билгалваьккхина. Единственное, хӀара шун, суна мег, шун ца мег аьлла цо цхьа 13 зуда хиларе, 25 зуда хиларе, наложница хиларе цхьа. И хӀума шена мег, шун ца мег аьлла цо. И шена, шун ца мег, шена мег аьлларг доцург, кхидӀа дерг, иза массарна АллахӀе самый, АллахӀан дезаш долу хӀуманаш ду уьш. Цундела кху чохь и даже цхьа гӀаьскхи, короче, Ӏадат дала, и хӀуъу дала, и пророкаш юха леладина иза. Иза АллахӀан уггар хаза дезаш долу гӀиллакхаш, и, вот, и юкъа цунна идеал. ХӀокху чохь массарна хууш хилла, кху Тумсо чохь къегган дуьйцуш хилла, СС Муслим чохь хууш хилла. ХӀара хьан веана, тхо чохь-м ца хаьа, и тахана. Маршалла ду массаьрга, хӀинца тхан пайхамаро 9 шо бер маре далийна хилча, тхан ненанас цецъяьлла, короче, дӀадолу и тагам лар тӀехь ца хила аьлла-кх. ХӀокху цӀахь болчарна хууш хилла, Тхо дас Бухарин, Муслим чу хьежира, шен ден хӀун дина гӀоьнца шина. Со реза ву цуман, нагахь санна и хӀума дац, но и церан Ӏадаташ хилахь, и хӀума диснарг ду церан Ӏадаташ дац, и церан Ӏадаташ хӀун далийлош ду хӀокхара, со тӀаьхьакхуьуш вац. Не, не, кхузахь гучубовлуш бу, чийли бац. Чийли гучубовлуш шуна, и диснарш ма хуьлий церан Ӏадаташ дац, это, иштта нехан тӀаккха Ӏадаташ лелош бу кхо, оказывается, бусулба дин дац лелош дерг. Яра суьйли гучубовлуш бу шуна. Суьйли гучубовлуш бу шуна. Шайн чохь хууш дара бохуш, и гуй, суьйли ву шуна. Нохчи вац шуна. Вай, суьйлиш къайлакхоьхьуш ма дац, оцу гучубовла церан дов дуккха хан ю аса дуй. Не, шаьш нохчи бу боху. Кху чу доцу берш буй, шаьш нохчи мотт буьйцуш, нохчи бу боху берш. Вот гучубовлуш бу хьуна, вайн юкъахь юкъабахкийтина болу суьйли бу шуна уьш. Шайна шайн ши той бахкош хилла бохуш волу Муслим вуй, и саннарш бу-кх йолу. Хетий, Муслим цӀе яра, 18-й, 19-й векехь. Уьш бу-кх. Нохчий дика ладогӀалаш акхар дуьйцучу. Дика ладогӀалаш, ойла а е. Со ега пидорзийраш еш ю шуна. СМ там. ХьетӀе тоьхна иштта дагестанец аьлла, цхьа печать тоьхна ца хилча, ца къаьсттехьа кхарна. Иза вай дан дезаш ду техьа дуй? Доккхун догӀу зам. Абак, Исам, вы, наверное, постарше меня, но у него противоречие есть. Он говорит, что в адатах этого нет, но в религии это есть. Я небольшой, я, ну, специалист в этом вопросе, но как вы поясните, если в адатах нету, в чеченских традициях нету, а в исламе это есть? У чеченцев адатов нету. У чеченцев адатов нету. Ӏедал есть у чеченцев. Да, но этот Ӏедал хӀокхара хьадийцара, и Ӏедал бусулба дин тӀера хьаэцна ду, цул хьалха ни хрена хилла яц бан нохчий. А теперь получается, что церан Ӏедаташ ду уьш боху. Алло, 29-е. Определиться де цигахь. Лубянка. Ну да, но если... А как жило общество справедливым, без рабства, без насилия, ни на кого не нападали, сами по себе развивались? А тут получается, что, ну, в общем, какая-то нестыковка происходит. Но если кто-то может пояснить, религию больше меня знает. Ну, мне просто нестыковка заинтересовала. Цундела хоьттуш ду ас. Если хотите, можете не отвечать. Не, и ешал хӀо дац, шайн маьждиг чохь санна еш ю нах, забалтывать бина, церан Ӏадаташ дукха даккха. ХӀара видео гойту дуьхьа йолла дино хӀун бахьана, дуьхьал даккха веди-кх. Ша ара ца ваьккхича, шу ара вер волуш вац боху, къамелаш йина дац, тетта дешна дац доху. Хьуна гучувала волу ша. Шен жизнехь зукар дар нийса дац аьлла, Нохчийчохь цо и багара даьккхина дац нахана юкъахь. ЧӀагӀо ян вахьар вара со. И записаш бара шуна цо доьттинарг дац. Зукар дар нийса дац бохуш, ша кхаьчча-кхаьчча дуьйцуш ву ша бац цо цӀахь. ХӀара хир ву уггар чӀогӀа ког тухуш верг, Ӏула, Ӏулала бохуш верг. Дац хӀитта. Ну, хӀара иштта цӀахь ву ша бохуш, дуьйцуш ма вара, обычно цигахь ерг. Тислуш и интернет дика ма яц, хӀунда шер ю иза, хӀора не факт хӀара мичара къамел ду. Офицерский хӀара ю, Ибрахим. И цо и къамел деш, зукар деш, кхин цо и дийр дац, цхьана стагана юха цӀахь и къамел дац, кхин жийр дац, и ма хаьа суна. Электросвязь. ХӀокхунна уггар дика доттагӀа вац, цунна хьалха дахь сразу дӀахьур бу, мотт прямой эфир. И къоман, Аллах къоман Дела ву бохуш, и разобрать яйтиш вай, и утверждение. И боху, кху къоман хӀуш ду баху цо. ХӀа, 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 и цу боху. Цо не, лаха ца ваха де, хӀу юар дон, Аллах ву аьлла, тӀе ма диллира цо дон, Дела ву бохуш шега. Ас хӀун боху, национальный, Аллах сотое имя ю бах цо. Дела это сотое имя ю бара цо Аллахьи. Так, коротко аьлча. Ага. Не, не, не. Национальный бог чеченцев — это Аллах бара цо. Это Аллах, да, да, национальный. И вариант, и разобрать есть. То есть, мухулис, арабский Аллах — это не бог всего арабского народа. Бог, ты говорил, Дела, Аллах цхьаъ ду бара цо вай нохчий. Суьйлиш Дела ала ца олу, суьйлиш Аллах алар хьалха вайна хӀун ду ца хуучу наха дуй, цара Аллах алар дуй, Дела ца алар, цара Дела вайн подмена, вайн подмена понятий еш, Дели Аллахи цхьаъ еш деш ма дуй цара дуьйцург дац. Бог дуй боху нохчийн маттахь, Бог ду, Аллах ву подразумевать. Дера ду, вай хийлаза разобрать дина а кху чохь. Церан Иллахь ву, Аллахь ву бохуш, вай дуккхуза дийцина-кх иза. Доккха хӀума ду, я тода. Подмена понятий еш ду буш, еш ма ю цара. Ва а цӀерачара уже дуьйцуш ца гина, ва Дела Аллахь, Дела Аллахь, Дела олуш, Аллахь олуш, цхьаьний а дуьйцуш бийла ма беллий йош. Далла ма баха Аллахь юха. Ва Аллахьу баха аьлла, хьан ала, Далла ца баха иза аьлла. Разделениш ма ца яц цара. Ай, дӀадовлий шу ма дац, самое главное, аят долуш ду, уггар главное, долуш ду, кхидӀа уже там проблем нет, всё. Ме, мича вогӀий, вогӀий, къеда ди ду бар цу. Суна цхьа хӀума ла, пуьчаш ботта беза, суна миша дукха даьӀна пуьчаш ботта беза. Я овша битта ма ца ла цаьрга, аса хотя бы цхьа складно буьттуш белар. И Ӏадат ма дац церан, и 33-й, 37-й аят дуй юкъадаьккхина, и ши кӀентан зуда ялари, ши шича ялари, два в одном ду цигахь, цу нисделла. И аят дуй, и хӀун ю церан, хӀун яра, Ӏадат дац церан. Это юкъадаьккхина хӀума дуй иза дуй. И дерг динарг и пророк ву бохуш волу, цо дина а дуй. Веление Аллаха обязательно, тӀаьхьарен долу дешнаш ду шуна. Веление Аллаха обязательно исполняется аьлла. Аса хьадис дешира, после этого и хӀумаш дӀабуьйлабелла аьлла и нах. А оказывается, цо уьш тӀебаьхна-кх цо уьш. Да, да, бусулба ди тӀе а далла, шайна юкъе, царна юкъе, овш хьолла пустынеш юкъе шаьш по семейкам Ӏийна нах бу овш, кхетоьхна кхин тӀекхача а, ваха а, юхе юрташ йоцуш Ӏийна. Церахь, церан хилла хиг ду аса дуй. Церан тӀедалла, цара шайна девзаш дерг ма ца дийцина кхин, со хӀун ховш хилла моьтту цара. Заметить дини аша, Абак, заметить дини аша, хьалха уьш чудаьхкича, йиш йо ца хиллера олий, леш хилар уьш, хӀинца тӀаьхьара хӀокху кӀирнах заметить дина-кх уьш чубохуш берш, хӀинца массарна а хууш дара олу-кх цара, заметить дини аша хийцалар. Ала дера, ас ала уже цецволчу хӀума дац, ва а де ма ца баха ала. Не, не, ала ма воллар уьш, ша вегге, ИбрахӀим, дагадогӀий хьуна, хӀинца уже хууш дара. Да, да. И хеттича окху халифо, хьан шу баккхийчарна мичара хууш хилла иза аьлча, Къуръан де хӀун аьлла динарг? Къуръан тӀехь дан ма дац цуьнан, иш ван кхаьчна аьлла, там нету такого. Иза Бухари хьадис, Муслим, мила вара, Абу Дауд, церан, Тирмизи, церан хьадис, хьан гула а дина, цу юкъа хьажа везаш ма ву. Сан хӀун аьлла динарг хаар бохуш, иштта. Не, со буху 6131. Дера меттигаш ю суна шарӀ бе, эца нис чан шарӀин муса. Дера дуӀа нах, валлахӀи, на, цер ара. Ас худа деза, хьуна кига Ӏайна аьлла, хьуна гол хӀоттам ца весу. Магин дун хиниг яле бо, кхи тайпиниг яле бо. Алло. Пайхамаре хӀунца аьлла цо тӀаккха хиниг яле, Аллах. Ла илаха. Мухьаммад пайхамар ци хьайс равнат ма вай, хьо дукха. О, и ду-кх ас, правильно, собар де, пайхамар цам ишша долу бер а далин. Пайхамарца иштта ду. Дера далина, 31 хьадис ду, достоверный сахих хьадис ду 31. Бухари сахих, Муслим достоверный дац, дац? Бухари, Муслим достоверный дац, дац? 6130 хьадис дӀадеша. Бухари, Муслим чуьра 6130 хьадис дӀадеша. Мухьаммад пайхамар А, паник хӀунда йохуш ю? 19 кхача тӀе бесо. Цхьа 19 ца олу, цхьа 18 ца олу. Ӏайшатти иштта хилла. Ӏайшатти иштта хилла. Бухари, Муслим, достоверный 31 хьадис ду, Ӏайшатти иштта бан ца олу. Мухьаммад пайхамар бехвийр вац хьуна. Бех ас ца вой, Бухари, Муслимс бехвеш вуй. Бухари, Муслим, 6130, 5133. ДӀадеша, 5100, дӀадеша, хьадис, дӀадеша. Ва ара хӀунда воккхуш ву со? Ва дер, хьадис, Бухари, Муслим хьадис далич, ас хӀун дан бехвеш ву пайхамар? Со Бухари, Муслим чуьра хьадис далош ву, ас муха бехвой? Хадис маца ду дала ду? Хьадисан Къуръан маца ду, хадис маца ду? Ас оха, пайхамар веллачул тӀаьхьа 50-60 лет даьллачул тӀаьхьа бай, Къуръан дазийна дац, пайхамар веллачул тӀаьхьа 220 лет даьлча бай, хьадис даздина дац. Хьуна хаьа цига достоверный дуй дац? ТӀаккха дика ду, Бухари, Муслим хьадис дӀадеш, ламаз муха дан волла? Не, я понял твою мысль, цхьа жима ладогӀийта, да, ладогӀа, ага, да, хьоьга. Давай, давай. Ала вита, ма ца вита, ну. Да, и шадол, и математический расчёт дин, иштта хӀун дин, хӀара дуй, важа дуй, охана оцу хенахь и хилли, важа хилли, чу вогӀуш волу хан хилли, и дагардича дон, и подросток ма ю цигахь дон, хӀуьйза, тӀаккха, хадиж, тӀаккха, а как это получается? И математический расчёт. Доказали уже историческими моментами, да, где как, что она была подростком, тӀаккха, цунах лаьцна хӀун эр ду? Хьадуй, подросток. Естественно, дон, тӀаккха. Бухари, Муслим бала болу хила ала волло. Нет, то, что она совершеннолетняя уже. Бухари, Муслим цунна иштта хилла боху. Хьо царна дуьхьал вала воллуш ю, церан хьадис отрицать волло. Иштта аьлла яздина дац цигахь цунна, иштта. Дер ду-кх, дер ду-кх. Хьаделла 6130 хьадис хьаделла Бухари, Муслим чуьра дон, достоверный хадис. Хьаделла хьадис. Хьаделла хьадис. Не, Къуръан дац, короче. Ва, ас кхин а дуьйцу хьуна, со 32 хьадис ма ду достоверный цунна иштта хилар. Хьажа, дика ду дела, ас цунах лаьцна, шичох лаьцна ала ас, хӀума аьлла да. Ва шичох лаьцна ала, цхьа а нохчи вуй, цхьа а шен деши йоӀ аьлла. Вац, цхьа лар тӀехь вац. ТӀаккха лар тӀехь пайхамар, лар тӀехь ца хилла, ца хилли? Не, вай Ӏадаташ ду, вайн мегаш дац. Вай Ӏадаташ дац, вай бусалба дин дуьйцуш ду, пайхамар вуьйцуш ду. Бусалба дин ду, бусалба дин дац, бусалба дин дац. ТӀаккха пайхамар лар тӀехь ца хилла-кх, шен деши йоӀ аьллина волу ца хилли? Не, вай нохчаш юкъахь дац и лар тӀехь. Вайн дегаза пайхамаран хӀунда, хьабарде, дегаза вайн дег пайхамаран хӀунда мега? А церан шайн гӀиллакхаш ду, Ӏарбоша ду. А, церан гӀиллакхаш ду уьш, дуй? Ду, церан Ӏадаташ ду. ТӀаккха ахь хӀун дан лелош ду церан и боьрш доцу дин? Къуръан тӀехь яздина гӀиллакхаш ду церан. О, хьовсал, хӀинца дуьхьал лелаш бара уьш, и бакъ дац бохуш. А хӀинца номер шу ма дӀа аьлла, наха хьовса ма хьовсий, всё равно. ХӀара нийса дац цара стратегия аьлла. ХӀинца массарна хууш дарий, всё. Это муьлш бу массо а? Дера дацара-кх. Чуьрнаш. Шайн чуьрнаш боху цара. Сахьихь Муслим боху ду цара, и къамел деш волчун дуьхьал. Хетий, сахьихь боху ду цара. Сахьихь Муслим, Бухари боху. Илиш хайнакъ ховш хилла. Эм нахчашна ца хайнонас. Зандакка шортта гӀо суьрма бу бисина, бухахь хьала хьабаьхкина, Ӏаш, выслать бича, хьабаьхкина Ӏаш. Уьш царах хир ву и. ХӀинца массанхьа ма бохуш вай цӀахь, тӀом баьлча, массо а юьрташка дӀасабахана а ма бу знани. ХӀетам хара эца граничить даш, мичахь хӀу юй, хӀу дуй, мила дуй. ХӀинца дӀасаяьржина их, не поймёшь, где чё. Султан саннарш бу-кх, Султан Ӏарбой ву, гучу ма ваьллий ша. Ӏарбой ву аьлла. Цундела дика ду-кх, цундела дика ду-кх, хьабаха кхуза чу, кӀезиг дуй, гӀуллакх эр, кхунах результат яц, хьан гучубуьйхуш бу-кх уьш хӀора денна дуй. Муха яц результат? Султанера гӀиллакхаш юкъа дуй, и шо кхеча гела. Да, да, да. Ибрахим, а шу оццул харцлуьйш, шу дин чуьра арадевлла, хӀунда аьлла, цӀа дуьтур долуш дац бах, ю дӀахатта вевзаш, ша тӀе лоцуш вац, цхьа а шен дин дац, это вообще. Иштта хӀума шу кхош дац. Вай оха нормально тӀе лоцуш дуй бусалба дин? Это, ма-дарра оха иштта ду бах, а аша дац бах. Тебя выдают. Тхан цӀерачарна хаьара аьлча, хьанна хууш дарий, мичахь бара, мила, муьлш бу а буьйсарш, тайпа мила ду, хӀун ду хууш верг мила вара аьлча. Мин нохча шайн нахана дезара, бара, дӀаала дезара хӀокхо, йом. Иштта кхаьчна бер вайн массай хууш ма дарий аьлла, да. Хуур дара. Выдают себя. Шу нохчи аьлларг бу, муха выдавать ша нохчи ву? Эй, нормально ду-кх цигахь, ай, самый чӀогӀаниг долуш ду-кх цигахь, самый нормальныйниг ду. Обратно шен в нору дӀагӀур ду аьлла, всё. Значит, он хила дезаш дац иза. Вот тебе знамение. ДӀагайта, это нужно показать людям, да, раскрыть глаза. Дин дойуш ма вац 99,9% нохчий. Со жизни никогда дон голову мне деана дац, но кху чохь хезна ду-кх и 9 лет, изи важи дон, сон первый раз вож пхи-ялх бутт хьалха хезна ду-кх суна. Просто со цецваьлла суна. Ну, аз вот действительно тамашийна дара-кх суна, хан кӀирнах, шина кӀирнах дон, меца вогӀуш лелла сон. Буй хила йиш ма яц. Вац суна, иштта тӀаьхьакхийна хьан вовшах кхетта. Ма буй кху чуьра беш кхин ховш лелли. 53 года дон, иштта кхаьчна берах муха а дуьйцу, вообще дон, абсурд ма ю йоккха. Действительно дон, суна ца дон, муха ма дой. Где-то диъ шо, около 3,5 лет назад, ну, около 4 лет, только в январе будет. В январе, феврале будет 4 года. Со чу еанчу кхаа баттахь и дӀаязъеш, хила йиш ма яц бохуш, вицарг хӀун ю бохуш, вист ца хуьлуш, кхаа баттахь дӀаязъеш, проверять деш Ӏийна со. Ровно 3 месяца вист ца хуьлуш, дӀаяздеш, пхьармаца хьадуьйцуш хен, дӀаяздеш, делла хила йиш ма яц, хӀунда вийцинарг ма вац, пайхамар иштта бохуш. Да, конечно, в итоге вист ца хуьлуш, кхаа баттахь Ӏийна со, дӀаяздеш, проверять деш, дӀаяздеш, проверять. КӀирнах цӀа хуьлура цунна там лекцеш. Ну, стримаш. Цу стримехь егга листок, тетрадь хьа а оьций, ручка хьа а оьций, дӀаяздеш Ӏийна со. Дукха цецваьлла цу положение. Ну, проверить деш ду-кх цу тӀехь дегга а, диларш, вайн чу кхоссаеш бу-кх диларш, коьрта чу тухуш. В конечном итоге маьждигаш хьаделла хӀинца ускоренными темпами чу Есть мусульмане, которые пытаются отвергать это. Есть мусульмане, которые пытаются отвергать это. О, он не женился на Айше, когда она была маленькой девочкой. Братья, послушайте, это не путь вперёд. Мы не лжём ради нашей религии. Астагфируллах. У нас есть истина, и мы не будем её скрывать из-за того, что кто-то считает это постыдным. Такова Вот вам, пожалуйста. Вот тебе. Суна ца дон, оцу восхвалять деш дуьйцу, хазахеташ дуьйцу иза. Суна ца дон. Я, вай нахчи боцург мос цхьаммо дац аз цецвуьйлуш дуьйцуш, шайна мегаш ду бах цара массара а. Просто вайн догӀу дац аз. Хийсте ваха ца деза, хийсте ваха ца деза, садике ваха веза, кху вези кхара хьадийца даха. Иштта хуьлий? Дела, и чӀогӀа дика аьлла пример ю а берес хӀу. Шен зало дуьйцу, оказывается, детский садике а вахана, цу чохь хаьржа еш ю. Нохчо кхаьчча, дискотеке лелар ю бохуш, цхьаъ ма вара ву чу веана. Вар, вар, вар. Ялх ю кхаьчча, дискотеке вар ю. Беш, мишагина кхаьчча, вар ю. Вар суна да, вар шо кхаьчча дискотеке, я, овр ю бохуш. И вообще, ши уже дальше некуда пасть, да, ма ваьжна вари уже, он не знал, что делать, ши растерянности, ша хӀун дийр ду ца хууш. Сам не приемлет, да, он и тут газует. Адам, хӀунда иштта волавелла лела, суна до ши, одномысленникаш аьлла цунах. овш карбина, иштта лелаш боху уьш. ХӀунда ца кхин хӀума дац цунна. Ша нохчичун приемлемый хӀума дац иза доху. Со сайн дахарехь, сайга бахьа Дела дӀахилира суна, шина кӀирнах гӀо доху, не может быть, бакъ хилар ма дац иза доху. Вай суна доху, ша болчу ладугӀуш ас хье, цара дегӀа тӀера чу эр ловна де, цӀе юьлуш, хьо де, къиймат де, вара, важа. ТӀаккха кхунна дӀачуьра араваьлча доху, думаешь, мала доху. Кхин вай вари дайша ма ца хила, кхин ледара доху, оха доху, армин дуьхьал, ша пӀелг санна цхьаъ дӀа а хӀоттина доху, дац, муьлхачу бӀаьрга туху хьуна бохуш доху, тоьпаш ечу доху, чекхбиллина ма бай, хаза нехан санна. ТӀаккха и сопоставить дича, аьттехьа ма ца кхочу тӀаккха уьш кхаьрга. Ша вийна мостагӀа, ша вийча, шен мостагӀа вийча, и гӀаш адамех тера дӀа а вуьлуш, цуьнан говра а цунна юххе дӀа а юьлуш, дийцарш хезна ду-кх вай. Хетий? Иштта къонахой лелла меттехь, хьакхара юьйцучул пайда боцуш, педофили, вуьйш дийца ма дац. ИбрахӀим, цхьа бизнес дагеана суна-м. Нала, заказ дац, просто чӀогӀа дика хила там болуш хьал ду. ХӀинца отрицать. ХӀинца и заметить дина шуна, йо, голос и отрицать деш бац основном хӀинца. Церан гӀиллакхаш дара уьш, типа, массарна хууш дара и, короче говоря. ХӀинца, иштта тӀаьххьара и ду-кх хӀинца, цу еча, да, массарна хууш дара. Дера дацара. Алла хӀетта тахана маьждиге, пятница, чу вац, вайна ма хаьа, пайхамаре 9 шо кхаьчча, Ӏайша ма ялийний цо, алла, тӀаккха оцу чуьра хьо ара муха тосу, наха гур ду хьуна, да? Любой маьждиг чохь, ала. Самое главное, садик гон да, хьийза ца болабелчахьана, нормально. Цундела ма боху ас доху, и резиновый куклаш суна заказ е, ас дӀайохкуьйтур ю по почте. И хӀун ду волу, са? Куколкаш дац, цхьа резиновый куколкаш ду кху, со волчу духкуш. Уьш дӀадохкуьйтур ду. Масса шо кхаьчна ду уьш, масса шо кхаьчна ду? Царна еза возраст доху. Ну, они же больные люди. Шайн луъу возраст дӀалур ю цара. Настройка лой, любой возраст. Да, да, да. Так что бизнес ю, заказ, давайте, заказывайте, аьлла, хӀинца царна сообщение хьайта волу со. Вайна церан уже хила мегаш доху овшам. Так что цунах бизнес хир яц. Эцу чӀогӀа бара халифас аьлча, цуьнан аз дерг вац, ас сразу Фаттахь вацара, Ӏали, цуьнан чӀогӀа ма тера дара цуьнан аз, церан массеран а цхьаьна тера хир те азанаш. Ӏали, вай ду, аз дац. И мила хаьий хьуна, Аббас? И мила хаьий хьуна? Халиф йолу хьалха вахана со чу, оцу канал чу, цара заблокировать вира со. И воккха стаг ву и къамел деш верг, Ӏарбоша санна. Ша пайхамар тӀаьхьенах ву бохуш, къамел деш вара оцу чохь. ТӀаккха со куьг вуьйш ву, со хьаллатий. Делахь ма дика ду, ассаламу алейкум. Дика ду-кх хьо, иштта пайхамар цӀийнах хилча, хьуна хуур ду, цхьа хаттар лур дара ас хьоьга, ваши, элира ас. Ло, ло, элира, иштта пайхамар 9 шо кхаьчча, зуда хила боху, бакъ ду, ара яккха боьху-м, ара яккха, иштта и къамел дина ара тесира цара со. Пайхамар тӀаьхьенах ву ша бахара цо. Халиф, 30 примерно, 32, ай, ду аьлча, бар. Амма аса ши чой бийцатахь аьлла, да? Ши чой бийцати аьлча, хӀокхо резко. ХӀа, дика ду тӀаккха. Хьан цхьа а вуй, ден вежарех, ден йижарех ши чаьллина аьлча. Алле, вай ду. Шайн дагахь тему хотели отвести кхечунна тӀе. Мичча дӀа а хӀоттавелча, дац-кх цигахь, доккха хӀума дац, цхьаъ а вай къастийна, делахь, карог децар те вайна догӀуш аьлча, цхьаъ а хӀума дац цигахь. Вайна догӀуш дерг карадехьа аьлла, хаттар дан деза цаьрга, кхин уже дан дисана хаттар дан а дац. Просто цхьаъ хьадала дайша цу юкъера, вай нохчашна йогӀуш цхьа момент цхьаъ ялийша цига аьлла. Мел дерг дӀадийцина бевлла, лехна, мел дерг эркина дехна-кх вай, цу юкъахь дам дац цхьа а хӀума. И аз ма чӀогӀа тамашийна дара цуьнан дерриг, хин заметить дира аша дон, цхьа ца гӀуллу цхьа ледара стеган, зудчун аз перемешать дича. Я, пайхамар тӀаьхьенна хӀун боху цо, непосредственно и запись яра, зохар хӀукхуссур шуна. Ас дуьйцург хезаш дац, ас сайн телефон тӀе, ша пайхамар тӀаьхьенна хӀун бохуш дуьйцуш вара-кх и нахо, ву-кх. Оцу канал чохь вара, иза ву-кх. Юха и вопрос деза. Хьалам чӀогӀа леттийна. Аз дуй, это вообще дуй, цӀа хезча дицлаг долуш дац. ХӀунца именно цхьа дуй, в спокойном виде, Фаттахьс, хьол, вайн тӀедеана ду гӀиллакхаш, вай хилла дац, вай дац бохуш. Голос чӀогӀа тера ю-кх цунах, цунах цхьаъ ву те аз, цунах хьакъ даьлла. Шен нормально. Шен нормально ши тӀам дӀасабахийтина, утвердиться дина, Ӏаш вара ша пайхамар тӀаьхьенна хӀу аьлла, хера ца ву. Ву цо, цунна яхийтина, хӀокху ца гира хьуна ша, и Ӏийначохь дон, цигахь лелла ву ша, хӀун яа диниг, мин обычно дон, цхьа йохуьйтуш хӀокху ма хуьлий, там, слабонервный это подхватывает, дон, я бохуш, дац. Ши чекхъелира маьча, вай чекх ца елира, цуьнан вукхо дон, ша хьуна гора хи веш, ма ца хьо цигахь хилча, да, вообще ца цаькхнера цо. Рамзан, сон до сира пророка до и карианера цуьнан язйина дац, а сийна обложка йолуш Къуръан санна дара. ТӀаккха йоьшшанахьа, оццахьа язйина дара, хӀинца ялх шо долчу нахьа нана ялари, цхьана боьдучу нана дӀайоллари, да дуьнен чу вале воллари, иштта дуккха хӀумаш дара, короче. Ткъа эстехьа ахри со тӀекхочу дон, ялх шо долчу нахьа йоӀ цо ялош ю, юха тӀаккха иштта, и шо кхаччалц отложить дина, и шо даьлча ялийна аьлла. ТӀаккха и хӀокхахь дацара, Бакохь дара, тӀаккха юха цхьаьнга шинга ас аьллачунахьа, цхьа агрессив юкъаера тхуна, собар дела аьлла, сайгара ма дуьйцуш вац шу, теша ца лахь хьажа аьлча. ТӀаккха и цхьаберш кхийтира цумнах, хьан дела да хьажа аьлла, дац, цецбевлла. А вуьйш дуьхьал бевлла, короче, девнаш а даьхна, дӀабахар дац. Юха са ас и тӀаккха, но дуккха ешаш дӀаеллера. Ас хӀинццехьа, хӀинц, хӀокху Ӏаш волуш. Ас сира пророка чу яздинчунахьа, и цхьа суьйле вац, и Сатислинский ву или Костекский ву, и цхьа Къуръан доьшуш верг охьахой. Цо сира пророка дӀаеллина урок первый ю моьтту суна, цигахь олуш ву-кх, ялх шо долчунахь иштта ялийра цо и, юха и шо кхаччалц Ӏадитина, и шо долуш хьаялийра цо шена зуда аьлла. ХӀокху шуьга ладугӀуш волчо чу язйича, чохь дуьйцуш ву-кх и суьйле дуй, и цуьнан цӀе муьлханиг ву ца хаьа суна, Костекский ву моьтту суна, цхьа Къуръан доьшуш, цхьа хьехарш деш ву. Костецкий ву. Гуш лаьттачохь иза нохчаша девнаш дехара тхоьца, тхо дара, алсам уьш бара. Тхайгара дуьйцуш ма дац хӀокхахь, тхойш ду цецдевлла аьлчи, ца кхеташ дац, хуьлийла дац и бохуш. Делахь хӀокхахь, охьаязйина дам ду цара аьлчи, иштта ситуация хӀоттийнера суна, и момент деге яц. Да-да. Да-да, пайхамар тӀаьхьенах муха хуьлу и сан, хьо цунах тӀаьхьа хуьлу? Мила стаг ву пайхамар тӀаьхьенах? ХӀинца ваьллахьанан гоцара халлигаш чохь вайн ма ду. Къурайшит ву-кх, къурайшит ма бу вай цхьа къурайшиний а бу, а цхьа мел дукха бу хаьа хьуна, аш. Буй ху. Кхета суна, пайхамар тӀаьхье вообще муха хуьлу иза, цуьнан ца хаьа суна, цхьа кӀант ца ду. Цуьнан тӀаьхье я яц вообще, цуьнан я ма яц. И Хьасан, Хьусайн велла, накидывает на вентилятор, воле цунах. Не, не, Хьасан, Хьусайн, цуьнан тӀаьхье ма яц. Не, цуьнан йоӀана ю, аса иза даже яц бахи, аса иша даже дӀабойла дон, суна ца, цуьнан тӀаьхье муха хуьлу. На вентилятор накидывать деш бара уьш. Цунна тӀаьхье юй бохуш, цунна цхьа тӀаьхье ца йисана цунна. Даже Баку азербайджанцаш буй, Закон приняли. Родственный уза йолу зуда яла запрещать деш. Уголовная ответственность. После пророка Али хила везаш вара, вара? Вара, по идее, да, Али хила везаш вара. Хила везаш вара, Али хила везаш вара, но так как на коленях у Айши он умер, она сказала, шен меттана Абу Бакр хила везаш ву аьлла дац, иштта дӀадахана. Абу Бакрс узурпировать дина боху, эца ду церан дов дӀадоьдуш. И до, и Малик вуьйчина дац, цо дуьхьало йоккха цуьнан до, и ца луш закат дац, цо оккха цигахь цо узурпировать дина, власть дӀаса олий. Иштта юкъа и корта боккху дон. Цу юкъа цу зуда дӀайоккхуш иштта историш юкъа церан с самого начала дӀайоьдуш дуй. Де, бехк ма биллаш юкъа екхарна. А всё-таки хӀинца и узурпация яц, вот эта версия. Цхьа более вероятный ю аьлла хетий, к примеру. Мне это более подходящая версия, чем, допустим, что там, учитывая последующие события. Наоборот. Узурпировать власть, тут наоборот, руки подняли и сдались, наоборот. Абу Бакр цуьнан и до, и отец молодого верблюда, до ислама, жахили йолчу хенахь хилла, цу хенахь дуьйна хилла цуьнан и цӀе. И хайшун. Ладе. И Абу Бакр, и лакхсин отец молодого, а еза цӀе мичара ю? Да. Понял. Ну, вот, не, еза ю боху ду, до того честный хилла иза, нийса хилла, честный хилла бохуш. Дац, харцдерг дуьйцур доцуш бохуш, иштта вуьйцуш ма ву иза. Ӏайшатти да а хилла, учёный пайда баьллар, азам чӀогӀа элира, зато цунах хилла пайда, учёный а хилла аз, Ӏайшат, яц. Но хӀокхеран ненан да ву-кх, вуй хӀокху хьадисехь, ненан да ву-кх, вуй Абу Бакр? Да, да. Да, да, да. Да, да, да. Буйш, 11 хила везаш ву церан ненан да. 11 ма ю уьш цигахь. Да, да, дукха ненан да. 11 ненан да ву, вуй. Йо. Да, да. А Ӏумаран зуда, эцун йоӀ яц, пайхамаран йоӀ ма юй? Елларг дӀайоьллинарг. Ӏели зуда, Ӏели йоӀ ю. Ӏели зуда ю пайхамаран йоӀ. Ӏели зуда ю пайхамаран йоӀ юй? Да, да, Ӏумаран йоӀ, уже пайхамаран зуда ю. А цуьнан маьрйиша хуьлу, хуьлий важа? Ӏумар вац, Ӏумар, Абу Бакр ши студа ву пророке. Эмгар гӀуллакх, эмгар гӀуллакх, маьрйиша ца хуьлу, эмгар гӀуллакх. Не, пророке йоӀ хьаьнгахь марехь хилла ю? Эрта йоӀ. ДӀаелла цо. Цигахь хӀун хуьлу вовшийн тӀекхуьур вац цигахь, он Санта-Барбара ю дӀайоьжуш, я полный рост. Не, не, сабар де, сабар де. Цуьнан, хӀинца пророке зуда ю Ӏайшат, тӀаккха важа цуьнан йоӀ. Шен ши чой бац, шен ши чой бац, цаьрга дӀаелла цо. Шен ши йоӀ. Ӏусманега шиъ дӀаелла цо, Куфе бахана бохуш берш буй, цуьнга цхьа Джабир бохуш вуй, цуьнга цхьаъ дӀаелла цо, Рукъия хилла те, иштта цӀе йолуш. Иштта дӀасабелла цо, важа Буьйсанна дӀайиллинарг аз мила ю, буьйсанна дӀайиллинарг мила ю, ша дӀа а вахана? Фатима ю. Тахана хууш дац, мичахь ю. И дов серьёзно хилла церан. Ӏела жима волуш дуьйна дахьа хилла цунна юххехь. Дора цӀено чохь чулилгӀана вен веза бохучунна, эццахь Ӏела ву вижина Ӏийнарг. ТӀаккха кхора через Ӏайша узурпировать йина боху цара, я дона, власть дуй Абу Бакарс. Иштта хьайоккху церан истори хьайогӀуш. Цо шен каш тӀе ма хӀиттийта аьлла, тахана а ца хаьа царна каш, эца Фатима мичахь ду. Цу хенахь дуьйна дов ду-кх церан, дуй, Дада? С самого начала и дӀа ма ваьллина дӀадоладелла ду-кх и, дуй. Даже цуьнан при жизни дӀадоладелла и, хӀунда аьлча пророко аьлла боху, шен йоӀе Фатиме, хьайна луъург еха шена, из моего имущества, дон, я тебе дам аьлла. Но там я тебе не могу помочь ничем аьлла, да, цигахь шен домгӀар дац хьуна, загробной жизни аьлла. Йо, тӀаккха шен цхьа надобность хилча тӀегӀан гӀо еха, ехчина цӀахь ца хилла, Ӏайша цӀахь хилла. ТӀаккха хӀун деанера аьлла, вукхо цуьнгара хьадийцийтина, хьадийцича, йо, дика ду ша цӀа веача, дӀаэр ду хьуна цуьнга. Ткъа важа цӀа веана, цӀа веанчу хенахь Ӏайшас дӀадийцина, хӀара тӀаккха сразу уьш болчу дӀавоьду. Ваши в то время дижина Ӏаш ду, тӀаккха чу ваьлла, и шиъ хьалагӀаттадолчу хенахь, хьала ма гӀитта, хьала ма гӀитта аьлла, царна юкъе охьахиъна, хӀун ву тӀаккха, хӀун аьлла. Иштта 33 раза хӀара ала, субханаллах, вана диниг, Аллаху акбар ала, шуна гӀо хир ду шуна аьлла. И боху гу ду Ӏайшас ца йолуьйту царна хӀума. ХӀунда ца йолуьйту хаьий хьуна? До Ӏайша хьалха йисинчу хенахь дуй, до эци цхьа походе баханчу хенахь, и цхьа ожерелье я лаха яханера ша бохуш. Эцу хенахь иза довна юкъахь Ӏелас олу, Ӏад йита олий, йита и Ӏад, цуьнан царна связь дӀаяккхор йита ца олу и. Иштта оьгӀазло хуьлу Ӏайшин даг чохь йисина. Цундела эцу Ӏайшас хӀума ца йолуьйту царна. ТӀаккха эцу йоӀана хаьа и Ӏайша юй дерриге лелош дерг Фатимина. Цундела олу цо, ша елча, ша елли ма хаийта царна, шен каш ша ма хаийта царна, шен шен каш тӀе хӀитта ца лаьа уьш олий, иццан дуьйна дӀадоладелла ду-кх церан и дов дуй. ХӀинца таханенга бойла-кх уьш, цуьнан каш мичахь ду ца хууш дац. Ткъа и власть иштта олу цара узурпировать йина ю Абу Бакарс олий Ӏайшас. Иштта хьадогӀуш ду, дов ду-кх церан постоянно дӀадоьдуш дац и бахам тӀехула. ТӀаккха хьенан фамилия хьалха яьлла тӀаккха, да-да? Ӏайшаниг. Кадыровниг яьлла-кх. Яздеш хазаин вац, цхьа лорд вац, хӀунах динарг вац, аьлла дуй, объявить дира. Полный зал йолуш, представить дина церан даг чохь лаьттарг. ХӀинца Саудехь болчарна вай интересно ду царна. ХӀунда аьлча вай чу ахчанаш кхоьхьуш долу нах бу. А шайн нах бац цигахь Ӏаш болу, уьш интересно бац царна Саудехь Ӏаш болу. Вай доход ма ю. Цундела массо а гӀо маьждигаш дойтуш, эц игла тӀе хьожо гӀерташ дац вай, под названием ислам дуй, вай ду царна интересно. ХӀунда аьлча вай чу ахчанаш кхоьхьур ду, а вуьш бесплатно баха йиш ю, уьш-м бода ца боьду. Ну, вай ду маьждигаш, маьждигаш цара дойтуш ма дац, и Россияс дойтуш ма дуй маьждигаш. Не, не, религи тӀе хьожо бац, цара религи олу цунах, ям бизнес ю иза, бизнес, интересный бизнес ма ю дон. Просто иза турист воьдуш санна миллиардами ахчанаш чу кхоьхьуш ма ду. ТӀаккха принч-мринч бохуш, иштта дӀабоьдуш ма бу уьш, шайн цӀераш тоьхча дац. Царна бесплатный, муха олий, доход ю-кх царна хуьлуш. ХӀорш къурайши цӀийн нах бу аьлла, дукха цӀенош дина-кх. Оцу цӀенош чохь инкубаторный цӀенош дайтина, охьаховшийна бу-кх нах. Коренной житель цӀена нохчо аьттехьа вуьтуш вац. Чубаха меттиг а йоцуш Ӏаш бу-кх нах. Къурайши цӀийнашера до хӀун даржо ма дезий, цундела деш ма дуй иза. Они работники ФСБ. Шайн удостоверенеш киснахь долуш бу массо. Иза при Екатерине дуьйна чу яхийта болабелла шуна уьш. Къурайши цӀийнах бу бохуш, цхьа а къурайши цӀийнах бац, до, язъе хӀума Ӏарбо маттахь хууш болу. Эфиопера, цӀе ца йоккхучера, церан тайпанашех бу шуна уьш. Ша отличаться деш хуьлу шуна уьш. На них посмотришь, на лица, и видно, по форме тела и лица видно, что и нохчий боций. Оццул дукха вай юкъа Ӏаш болушехь. Бохуча марша вогӀийла. ДоӀа де. Маршалла ду, массаьрга ларамца. Дела, доӀа дан дицсан Дела суна. За всё хорошее против всего плохого. Амин эр ду. Диц муха делла хьуна, диц муха делла хьуна, вал балайла, вал балайла, амин. Иса сурт гирий шуна нохчохь, гӀаш юкъе шиша диллина, доӀа деш дац. Ца гира. Ца гира, нохчо, ца гира. Невзоровый канал яц Telegram, оцу тӀехь, короче, лаггалц дӀавоьллина цара цхьа накъост, отказался выполнять боевую задачу, цхьа пьяный туда-сюда, аьлла, наказывать веш ву-кх цара. А вот это что у нас, аьлла, хьагайтина цхьа шиша ду лаьтташ. Кто на неё сидел? Я сидел, бах, короче. Иштта шайн Ӏадат дӀалеладеш бу-кх и нах. Ас даийтинарг хьажал, нохчо ас даийтинчуьнга хьажал. Шайн цхьа нускал даьлча сакъоьруш бу уьш, молла чу веача дац, раз хиш дӀа а лачкъийна доӀа деш бу, иштта бусалба дин ду вай цӀа а дина. Эсам иштта долу бусалба дин новкъа дацара. Не, хӀокхара къаьхьа де ду ма бахий цигахь. Ма дара дерг, и ма ду, вайн дийцинарг и ду, вайн гинарг. ХӀокхара инзар хӀума ду. ХӀинца чу веана жа веш вара хьуна. И ша мел долу боьхо, и дуьйцуш долу хӀумаш, массо а нохчийн къоман хууш ду бах, хӀинца дӀа ваха веана. Цхьа а проблема яц цу хӀуманна. ХӀой, яри, да. И цхьаъ гирий шуна тахана, граната яьккхина, туькан чу иккхина, короче, передовой ца ваха, да, цу раненый волуш, вуьйш а беш, байина кхуьнца берриш. ХӀокхо, короче, граната яьккхина, лимонка яьккхина, туькан чохь беш, бац, а пхи-ялх зуда иза чохь. Короче, ша чу ца ваха. Ца берзахь, хӀу дона, гасияхь, хӀу хӀутту дац. Ша чу вал бах, короче, передовой гӀур вац ша боху. Граната яьккхина. Султанов йоьдан передовой. Ши граната яц. Не, ваш туькан чу ван ши, раненый волуш хьавеана, вуьйш а беш байина, гонда беш, цхьаъ висина. Йо, командиру, вперёд, передовой дӀагӀо аьлла, циге ца ваха, туькан чу иккхина, хьалаьцна зударий бац. Ша чу вал бо. Прокуратуре сдать веша бац, варе? Бар, бар. Прокуратуре. Хазна бу хеш, бам дана. Ай, таяр дош, сада дин. ХӀора дийнахь, хӀора дийнахь Россия хьа а юхуш, на волчунах, на отпуск. Хьа а бохуш, бер дийний, зуда йийний, дай-наний дийний бохуш, хӀора дийнахь чукхуьйсуш ма бу уьш. Вай дӀавалаш хьан цӀа баха, я представляю, кхузахь хила йолу концерт. Хьан цӀа а юхуш, и концерт еш бу уьш, просто иштта гӀарабуьйлуш бац, а так бу, бу, хас бу. Яз еш ю, масана, язам йо нах. Массово баркъу, массово цӀа бохуьйту тогда уже. Ава, массо ба. ХӀинца уьш тахана. Эй, вуй, шаьш хӀун дийр ду ца хууш ма бу уьш царна догӀана. Вуй, уьш, термер хӀума ма дац, уьш цхьабакъ а хӀун дуьйцу хаьа, уьш сеца лур ма бац. Афганистане цӀа баьхкинарш мозтар дийр ду хьуна царна. Афганистанера арабаьхча вай долчу чу баьхкара-кх уьш. Даже тюрьма чуьра, чохь, телевизор чохь гойтуш дара цара, цаьрга дуьйцург. У них деньги, как на деревьях листья растут, есть бохуш дац. Иштта вайн чу баьхкина, массаьргара ахчанаш доьхуш, багара цергаш йохуш, хӀумаш лир хьаийзош, лергара деши, иштта бохкуш бара-кх уьш, дагадогӀучарна дагадогӀу хир ду. Вайн чу хьовсийкх цара. Не исключённо, он иза дон бакъдерг аьлла, не удивлюсь. Не, хилларг дуй, после Афганистана они направили их к нам. 89-го года дӀаделира церан, а вай чохь почва кечйира цара, эца гойтуш дугина ву-кх дуьйцуш, суфизм, бессознательный ю, вай царна чу ваххабизм, ваххабизм мичара йоьхуш ю, Сауди Арабера йоьхуш ю. ТӀаккха маьждигаш деш ду, религизировать бийр бу вай, иштта бохуш дац. Иштта движение яьккхина, и шайн нах вайна чу направить бира-кх цара. ХӀинца цхьана буьгур бу-кх цара уьш, ца хаьа суна мича буьгур бу. Вайна ца баьхча, шайн луучу бигахьара цара. Ну, вуьшта ас вай бах концерт чохур ю хьаба. Цхьаъ-шиъ хьавеачий дон, гӀурт дӀабеш болу дон. Цига яхь хилла цӀа веана, обязательно лечить вала еш ма хуьлий, психически маса агӀор. Хьа а вогӀий, цӀа а вогӀий, шен ма-тов лела кхин нах, нахана чу а гӀерташ, шайн мела а мелаш. Маса агӀор тӀе. Хила дера, я в Чечне был бохуш, хила дон. Бетош юхина хьуна церан дон. Мала-мала, хьа тӀе а вогӀу, я в Чечне был, дӀахӀутту, представь, не, прям дон, дац, Ӏа цуьнга бохуш хӀума дац. Хьо вистхуьлуш вац цуьнга. Хьуна догӀу цхьа метров 10-20 генахь вуй. Хьо цхьа машинахь сецна хилча, хийла нисделла ду-кх суна хӀума через день дон. Опа, я в Чечне был, дӀахӀутту дон, дац. Ас, я в Чечне был, аьлча, давай я тебе медаль выпишу, олий, да, дӀа а ваккхий, чу тухур. Вот, и ду царна. Цхьа анекдот ма дара царна даьккхина. ЦӀа веана бах, тӀаккха парикмахерский вахана. Рассказывай, ты где был? Это что у тебя на руках шрамы, там, на лице, там, всё такое? Я на войне, в Чечне был, олуш хилла, и маьрша дӀов болий, дыбом иргӀучу хилла. Чах-чах-чах-чах олий, тукур тухуш хилла, парикмахер. Юха шен и диц ма деллина, маьрша вахьа эгаш хилла. Ты где ты был? В Чечне, олуш хилла, юха чах-чах-чах-чах, тукур детташ хилла. Прически на бар хилла это. Шуна гина гӀари цхьа ролик яра дон, ДПС-о сацийна, эццахьа СВО хилла, юха чу веана, юха шен цӀа хьавеана кхи. Хьавеанчу хенахь, яъни СВО да аса был бохуш, дӀаволавелча, ДПС-нико олу, ты за деньги там воевал, олий. Ты не патриот, и ты не герой для меня, олий. Да, да, гина суна, гина. За деньги ты воевал, бохуш. Цхьа начало 2000-го ду, 2001 далахь, второй далахь год, остановке леш студенташ ду тхо шиъ, тхо шиъ. Тхо шиъ остановке дӀаоьхучу цхьа гӀаскхи хьаогӀий, охьахууий, короче, велха волу оцу остановке, ша-ший царна къамел деш. Велха иза, велха иза, короче, цхьа дуьйцу цо, юха раз олий, цхьа метта а вогӀий, хьахьожий тхо шиниг. Ребят, ни за что и никогда не едьте в Чечню, юха а дӀадальше дӀавоьлху, короче. Чем ты голову каждый день? Цхьа доӀанаш дайша бохуш, Нохчийчохь дӀасакхуьйсуш ду бах. ТӀаккха нохчийн бераш ду бах окружение дахана. СагӀана хӀуманаш лахьара аша бохуш. Декъарш бу-кх. Делахь бу-кх. Да, доӀанаш гӀо дийр ду моьттуш вац со царна. Маршо хуьлда шуна. Маршо. Сдаться, сдаться дан мегаш дац? Сдаться дан хьалур бу-кх уьш. Сдаться дича гӀолехь дац? Сдаться дича цхьа долу вай, вуша, йиша, доьзал церан коча ма боьлху уьш. Ткъа кхара сдаться дича цӀахь болчарна коча боьлху. Вайн чу веано схьа мила вара, Седойс ма бохий, хьайн цӀахь болчеран ойла е, царна юкъе гӀой ала, айхьа олург, цара шаьш же разорвать вийр ву, вай цӀахь болчарна тӀегӀерташ бисна-кх и нах. Сдаться дичи, хьан цӀахь болчарна коча гӀур ма бу. А дукха бу бах окружение бахана, дукха буй уьш. ХӀара шун бахана цига окружение баха. А, и дац дуьйцуш, единственное, иштта вайн нохчийн бераш иштта гобина юкъабахана аьлла, яздина иштта цхьа сообщение юкъа дӀасакхуьйсуш. Цхьа 2002 дара я третий дара год дара иза, короче, цхьа WhatsApp чохь яра и дӀасакхуьйсуш. Бакъ дагахь, я так и не понял, мичахь выступал, ну, я ООН-ехь вара, я мичахь вара, цхьа еврей вара выступать деш, дац, иштта, короче. Шаьш хӀорш вовшийн латуьйтур бу, короче говоря, иза важий там туда-сюда. Быдло мы стравим между собой бохуш. Прям открыто иштта къамел деш. И цо ма баххара, по той сценарий хьадогӀуш ма дуй, бакъ дагахь. Ухула Израиле церан барт хилий церан, хӀинца хьабеллий церан, дӀадирзина церан, мир, жвачка хилийна церан, хӀун хилла церан цигахь. ХӀумма а ца хилла, и гӀо тӀом болу бина. Селхана цхьана жуьгтичо цхьана къамел дира ас, цо шина шарахь ближайшие 2-3 года, типа, дӀадоьрзур ду боху, и, типа, ну, церан основной, короче, Хизбалла, ваша хӀун яра цигахь кхин цхьа, короче, Хамасернаш основнойнаш байина дӀабаьхна командираш, цхьа хӀун дина, Хизбалланаш байина дӀабаьхна, цхьа иттех группировка перечислить йира цо суна цара хӀаллакйина йолу. Иштта хьалха болу нах ца бисина. Хамасо нарушить йина селхана. Снаряд тоьхна ши Израиль, и ца гӀал, ши военный вуьйцуш. Нарушили. Даккхар чу тухур ю хьуна по-любому. Ала зимош дуьйна дагадогӀу суна, да, именно тӀулгаш хуьйший, цхьаьна цхьа гуманитарный помощь телевизор чохь дагадогӀу суна. Да. Цига цхьа корта дӀабаьхча, кхоъ хьалаболу. Да, эми тӀулгаш хуьйшуш Ӏаш хилар уьш цигахь ду. Цигахь интересно, хӀун ду хаьий шуна, 74-й годехь бохура цо, 76-й годехь бохура. Оцу Иордани, Египети яц, цара царна тӀом хилла оцу Израили. Оцу Израило, короче, тоьхна ара кхийсина, египетскийнаш кхийсина, важа иорданийнаш кхийсина. И Палестини, и сектор Газа ю, иза хьаяьккхина цара, короче, полностью шайн латта хьадаьккхина цара. Юха международный организация яц, ООН яц, цара хьуьлла 47-й годера договорённость тӀехь йолу граница яц, оцу граница юха довла аьлла. Юха, короче, уьш юха а бовлийтина, юха дӀаелла ю цара и, оцу палестинчашна и меттиг яц. Юха заново цара шаьш хьабина пал бу-кх и, короче. Там 70-х годов. Цара и хьаяьккхинчу хенахь, эццехь уьш юха а ца бовлуш, ӀатӀийнехь, тахана и головняк хир яцара-кх церан на протяжении сколько уже лет, 50 лет. ХӀинца юхабевр болуш, Израиль юхаер йолуш яц. Израилю любой ценой нужно вернуть заложников. И ду цара деш дерг. Уьш хьан ца белла царна хӀинца? ХӀинца хьабелла и, и договор йинчу хенахь хьабелла байинарш уьш. Но тем не менее Хамас нарушил договор. Ну, как обычно, шайн нарушать деш, что по суннату байтинах. Шен къомана, шен пачхьалкхана сагатдеш волу стаг любой хӀума до, шай хӀума чекхдаьлчахьана. Амбиции тут нужно назад оттолкнуть. Оцу амбициш дуккха а зе дина пачхьалкхаш, дуккха а империш, диктаторш, прокол именно эцу амбициш тӀе а бовлий еш ма ю. Цара бер болу етт дона, уза а узуш, Ӏабеш ма хиллера, урс а ца хьокхуш дона. ДагадогӀий шу? Дайта бан безаш ма хиллера дона, ахар тоьхна дона, урс хьаькхина. Галдаьккхира ша дерриге. Иза дара хьуна цхьаъ и вайна кечъеш йолу почва яра вай чохь тӀом баккха. Оха уьш бари нохчаша хьабаьхкина урс хьаькхар боху, вайна тӀе стрелкаш хьаберзош иштта. Массо а агӀор и поезд, моезд дукха дара эцу юмаш. Эццера дӀадоладелира иза глядь чухула, массо а меттехула дона, машенаш тӀе хуьйора, авизош, мавизош бохуш дӀабуьйлабелла. ДагадогӀу, резко дӀа ма доладелира. ДагадогӀу иза дона. Иштта Афгане шайн хилла болу салтий иштта хьабалийра вай чу, и бух кечбина дац массо а агӀор. Да. Единство яцара. После ЖагӀара тахана оха Европе дегдар. Шай-шай тобанаш кхоьллина. Вооружиться дина, цхьа а вовшийн ладугӀуш воцуш, каждый чо шена луъ-луъург лелош. Оцо дакъаза даьккхира. Когда нету единства, дӀадолий. Даьккхира дера, дера бар дона, зех сан джаз баднаш яр дона. Уно дукха. Масхадов оха чохь ладугӀуш вистхила хӀума дан йиш яцара. Асланца дуккха гӀалаташ дина. Аслан шен бехкан висира ша. Аслан шен царна до конца чекхбевлла болу къонахий шена юххера къахкийра. ГӀазкхаша йохкаелларш, предательш, агентш шайга хьа а гулйина. Цхьаьна хьожа мода йохуш берш хила веза шеца бохуш, къамелаш дина меттигаш бу Асланца. ЖовхӀарий сурташ дӀа а дохуш, Асланийн сурташ дӀадетта бохуш, хӀумаш лелийна меттигаш бу. Иштта гӀалаташ дина цо ша. Делахь Аслан до конца дӀавахана, вай цунна цхьа гӀо хӀума ца боху, но цхьа операци е аьлла, цхьа заложникаш лаьцна аьлла, Мартан тӀе и цхьа жима Асланбек вара те, воккха Асланбек вара, цуьнан царна чекхваьлла, цу Асланца до конца чекхваьлла. Цига гӀо аьлла, Асланца ваха-вахийтина, цунна юха уьш бохуш бу аьлла, мотт тоьхна. Цунах иштта цхьа палха хилчу хенахь, и ша ца дина аьлла Асланца. Цунна отказ дина меттиг бу, эццехь къехкина ву цунах, цунна юххехь, цунна доверенный хилла волу и накъост. Дуккха а цхьа гӀалаташ, ледарлонаш йийлийтина цо шегара и хуучара, дуьйцу и хӀумаш. Цундела вайна ца хууш дуккха а хӀума ду оцу юкъахь долуш, и инзаре ирча хӀумаш ду кхара лелийна. И цхьа момент ю ахь дуьххьара, Масхадов шена юххе тешаме нах дӀабар боху. И аьлларг аса бакъдо, и бакъдо, действительно, доггах цӀена эца махка дуьхьа дӀалелаш болу кӀентий дац, дӀасабехар ду и, жоьлиг ший сацийна юкъара. Хьуьлла цхьа сетка санна, цхьа кӀайш лаьпанаш дагайогӀу шуна, совет Ӏедал долуш, баккхийчара лелайора-кх. Обычно шляпа ю и, ну, цхьа кӀай йолуш, цхьа сетка йолуш санна йолуш, яра-кх уьш. И шляпанаш техкина нах бу бара-кх лелаш, ЖовхӀарий сурташ дӀа а дохуш, Асланийнаш дӀатоха бохуш. Причкери. Витя. Асланийн лаам боцуш лелийна ма дац уьш в любом случае. Вай къоман цхьаъ дан деза вай, вай къам болх бац, некъ бац, я пенси, цхьа а тӀейогӀуш хӀума яц. Оцу къоман цхьаъ дан деза вай аьлча, къоман-м рицкъ АллахӀа хьалур дара бен, ну, Яндарбиев иштта сагатдина-кх кхара шайн къоман. И цхьацца видеош ю наха къамелаш деш. ХӀара маршо яра аша тхуна яьккхинарг бохуш. Шу вовшийн дууш, къийсалуш, вовшийн луьйш, кӀел когаш туьйсуш. Лелаш ма ду шу, шу къомаца вообще бала бан а буй бохуш, наха къамелаш деш, видеош ю. Иштта хьерабевлла бара. ДагадогӀучарна, вайн массарна дагадогӀуш ду иза. Пачхьалкх еш болу нах иштта ца лела. Пачхьалкх я гӀерташ лелаш волу стаг дукха хӀуманна тӀехь къурд бан безаш ву, дукха хӀуманна тӀехь юхавала везаш ву. На первом месте цуьнан къам хила дезаш ду, второй месте пачхьалкх хила езаш ю. Потом остальное. Но и вайга ца дало, вай амбициш и так далее на первом месте ю массеран а поголовно. Вовшах дӀабаха ца деза. Полностью нийса ву-кх, полностью. Лицемерить дан ца оьшу дона. Что заслужили, что пожали, то заслужили уже. Вай бехк бу, цхьанна де бехк бац. Шанс яра елла. Ца ларъе ца хаийра, и всё. Иштта дона дац, барского плеча хьаелла законный шанс яра. Хьо планете тӀехь цхьанна ца хилла иштта шанс. Ай, обижаться не надо, дона, ни на кого теперь. Нисбег баха дона, ма-дарра. Амбициш дона, шен-шен джазбанниш йина дона, конечно. А бохуш видеош ю, ша егге ю, уьш гина, ша дегиш. Массарна гуш ма дарий цхьа, зачем тут лицемерить? Ма-дарра ма хила дезаш дай хӀума. Маршал ду массаьрга. Не помню, рассказывал или нет. 90-е как раз и свои. Вай аьлча, Мурад затрагивал эту систему. Значит, мы сидели, и предвыборная у нас, пока сидим, пошла. Ша харжа. И он говорит, я помню, как его зовут, не имя, погремуха у него была, киборг. Ша харжа, ша меттигахь пивзавод йийр ю бара цо. Давал баккхача, ну. Киборг, Берсер, киборг, сан цӀаргӀо Мурад ца вуьйцахь. Ца вуьйцу хьуна, хьуна ца вуьйцу, скорее всего, Мурад. А он говорит, хьо меттахь ша пивзавод йийр ю бара. Давал баккхача, ну, догӀур ма ду аьлча, дис дуьхьал маьждиг дийр ду ша бара цо. Вот. Дела ма чӀогӀа аьлла цо. Нис догӀуш аьлла цо, аьлла. Цхьаъ вара вай накъост, вара иза шен даржа долуш, командирал долуш, цхьа хьаьрсо волуш, сийна ши бӀаьрг болуш, эхь доцуш волуш. Киборг. Шен тӀехӀиттина бераш долуш. Сан цӀаргӀо вара. Иза оха шолгӀа тӀам тӀехь дӀаваьлла бохуш иштта хезира суна. Оцу Хасу-Юртара оцу агӀор вара иза. И эккхий буй, царех вара и. Ву, ву, нийса бу, Мурад. Вевзарий хьуна иза, Люцифер? Дера вевзар. А, соьга хетта, суна ца веза, может быть, заочно, но ас вуьйцург вообще кхин стаг ву. А, и хир ву, скорее всего, киборг, Мурад. Бакъара кӀант вара, ну, цхьа пробивной вара-кх, цхьа эхь доцуш, миччахь цхьа ларош цхьа. Ша цхьа товш кӀант вара. Цхьа силла волуш, цхьа мелла а цхьа рыжий вон меш йолуш, сийна ши бӀаьрг болуш кӀант вара и. Майра кӀант вара. И шен иштта тӀехӀиттина бераш долуш вара-кх иза, кличкери. Цхьацца хӀума лелош вара и, шолгӀа тӀом баьлла. Валар нисделла бара цуьнан цигахь, гӀала чохь. Делла да, дуккха а дика. ГӀуллакх долуш. Я не говорю, а вуьйцург истори, ас вуьйцург истори. ГӀуллакх, яхь-юьхь йолуш дуккха нах бара цу гӀалахь. Дуккха бай а байна уьш. Тасам белира нохчий, къамел дац цу тӀехь. Хьан хӀуъа дийца. Оццул боьха, оццул онда, оццул къиза йолу оцу боьха пачхьалкхица тӀегӀуч да воцуш, цхьанна меттера гӀо а доцуш, оццул тиша хьал доллушехь. 17, 18, 16 шо, 15 шераш долуш кегий бераш дукха шайн синош дӀа а луш, тасна белира цаьрца. Дела белира-кх. Хилла, хилла гӀалаташ дан хӀума дац вай, уьш дӀадевлла, гӀалат доцуш цхьа а вац. Вай а хилла, ӀайегӀделла а хилла, галдевлла а хилла, тахана. И шадерг изучить дина. Мила мичахь ву, лар тӀехь дац. Мичара хӀун ду, шадерг дуста а дуьстина. Цхьа хӀума дан ма дезий оцу хӀуманна. Юха оццу тӀе дӀагӀерташ хуьлуш, и тӀаккха действительно дон, лар тӀехь хӀума дац и тӀаккха. Дер дац, Мурад, вовшийн юкъахь барт бохуш болу, вовшийн питанаш деш, и изари, и вужари бохуш, вовшийн тӀе хӀума нийса ма дац. Делахь, суна сайн мнение эр ду ас, сайн агӀор дерг, нахах жоп соьга далур дац. Суна тахана цхьа моттарш ца лелош дац, цхьа ша лелош долу, ша дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь серьёзный стаг вуй, цхьанхьа цхьаъ дуьйцуш, вукханхьа кхин дуьйцуш, цхьа гӀарчӀ аьлла шен цхьа позици хила ма еза стаг, гӀо ялахь, дика ялахь, цхьа цӀе йоккхуш хила везаш ма вуй стаг дон. ТӀаккха ша шен хӀуманна тӀехь серьёзный волуш. Цхьа действительно хӀокху хьолах кхеташ ву кхара стаг дон, тӀаьхьа кхуьуш ву кхара. Оцу гӀазкхаша лелош долу хӀара задди хӀуманаш вайна юкъахь. Уьш я каждый хӀума церан нарратив ялахь, любой хӀума замечать деш, цу хӀуманашах тӀаьхьа а кхуьуш, кхета а кхеташ, цхьа хӀума чекх а ца долуьйтуш церан. Иштта болу нах суна бен бац дон, любойчуьнца. Сан цхьа а хӀума дац цуьнца, но хьан явно хьуна лар тӀехь доций хууш, оцу гӀазкхашна дезарг дуй хууш, цхьа хӀумаш лелош хилчи оцу стагица хӀума леладойла, хьала вахьа яц, ну, цуьнга Ӏад Ӏе эр ду, Ӏад ца Ӏа. Вайга волучу агӀор критиковать вийр ву, нахал доккхур ду, цо лелош дерг нахана донести дан а хьожур ву. Хьажа хьожу. Пока иштта цхьа дӀа-иштта, яӀ-иштта йолуш цхьа а суна ца го лар тӀехь цхьа цӀена хӀума дӀахьош. Ша верг, в кавычках, хороший русскийшна дон. Балабийшина царна деза-дезарш дийца а дуьйцуш, лела а деш, лелаш бу уьш, тӀаккха церан гӀоьнчий бу уьш. А гӀо а дӀааьлчи кхеташ боцуш. Вай кхо-диъ шо хьалха дуьйна дегӀарш динера кхаьрга. Аш ладогӀарий, цхьа хьоьца цхьа хӀума дийцар, там дискусси яр, я цхьа хӀума къастадар ду, я пайдехь дерг доцург, иза-м дуьйцур дац. Сразу, сходу, сий тӀе кхийда буьйлабелларш хӀорш шаьш бу. Шу кафирш ю, шу муртадаш ю, шу яйъеш ю, шу хӀорш ю, уьш ю бохуш. И хӀумаш дийца буьйлабелла, уьш дуьйцуш а са а тухуш, собар хуьлуш, хьан ма даьхкиний вай. ТӀаккха ша верг вайга са а ца ло я, кхета а ца ло я, собаре хила ала вай цхьа а аьтто бац вай, дӀаолу, ну, адам шен маьрша ма дуй, каждый адам шена хеттарг, шен кхетам берг дийца а дуьйцу, лела а до. Но абсолютно гӀазкхашца сагатдан дезаш хьал дац данный момент вайна, вай агӀора гӀазкхашца сагатдан дезаш хьал дац. пока хьагуш долу сурт. ХӀунда аьлча оцу политика юкъа гӀоьртинарг даже хьалоцур вай, и Закаев хьалоцур вай, и Жамбулат хьалоцур вай. Абсолютно безграмотный хӀума ду цара лелош дерг. 100% цу гӀазкхашна деза-дезарг ду цу наха лелош дерг. Дацахьара хороший русскиш. Уьш рекламировать бийр бацара, ПАСЕ чу а буьгур бацара, кхечанхьа а буьгур бацара, интервьюш йийр яцара, хороший русскиш. Шайна уьш выгодный бацахьара. Любой строитель исламского государства шен вопрос задать ца дан деза, демократи юьйцуш болу нохчий хӀинца цхьа гӀазкхашца буй, ФСБ-ца буй, гӀазкхашна дезарг лелош буй бохуш, и цхьа хӀумаш дуьйцу цара. Вот задайтесь вопросом, почему ни один демократи юьйцуш волу нохчий, хороший русскиш цхьанна меттехь хӀара бородачиш санна рекламировать хӀунда ца во? Просто задайтесь вопросом, дац? Шаьш дисинчохь иштта ойла еш, почему бородачей везде показывают и рекламируют хорошие русские в кавычках? Бусулба нах дукха безаш бу аьлла хета шуна, хетий гӀазкхи? Цундела ду аьлла, я нохчий дукха безаш, нохчий бусулба дин тӀехь болу дела дукха безаш, ларам болуш бу аьлла хета шуна, хетий? ХӀокхарна на самом действительно хӀокху Европе массо меттехь вай нохчий бац, царах иштта сторониться деш бу хӀорш, дац кхарна. Иштта радикальный дуй, любой момент, любой момент хӀуъа а дийр долуш тӀекхетта. ХӀуъа а дийр долуш, иштта го кхарна вай. Иштта ган дезаш ма дацара вай на самом деле. Вай дуьххьара хӀокху Европе нохчий хьаоьхуш хенахь, суна кхузахь дуьххьара хьабехкинчара дуьйцу-кх. Гина ца гӀовш бора цара хьа а лаьцна, иштта коьшкина хьала-м ца гӀовш бора, но вуьшта до такой степени чӀогӀа нохчашка хьовсий, нохчашна бала а белла бу бара-кх хӀара европейцаш. И гӀазкхи уггар кхоьруш долу хӀума дарий. Жириновскис дина долу къамел дарий. Вайна хӀокху цӀахь болу нохчий проблема яц шуна. Оцу Западе, Европе дӀаоьхуш болу нохчий буй, уьш цигахь дӀа а тасабелла, хаза деша а деш, хаза образованиш еш, хаза грамотный дона, меттанаш хууш. Цигахь цара орамаш дӀатосий, вот это для нас угроза и проблема ю шуна бохуш, Жириновскис дина долу къамел дуй. И ду хӀара. ХӀара хӀинца кхузахь дерг дуй. Вай дӀа кего даьккхича, къаьхьа де ма ду кхузахь нохчаша лелийнарг, къаьхьа де ду-кх провокацеш лелаеш, цӀерачара провокацеш еш, юха голосовойш дӀасаяржош, яхьъ буьйхуш нохчи дац, Ӏовдал наивный нохчи яхьъ буьйхуш, сказканаш придумывать деш, хӀунехь динчара, муьнехь динчара, и дина нохчичунна бохуш, дарс а деш, хьерабаха деш ду и хӀума. Нохчи буй, инкархӀитто дуьйцуш ду уьш. ДӀагулло, хьагулло, хьадуьйло, ма дита, ва бохуш, и хӀумаш дуьйцуш. Иштта бӀаьрг бан дитина-кх вайх. БӀаьрг бан дитина. Иза хьекъал ца хилча, хьуна бакъонна цхьа къонахалла ю моьтту хьуна. Хьайн ешшиг. Аренца массо а меттехь иштта бохуш, хьо багаван. И хӀумаш лелийча, цхьа къонахалла ю моьтту хьуна, я ма яц и, къонахалла яц и. Къонахалла иштта гойтуш яц. Дадитна-кх вай ваьш, дуьне вайх къахкитна-кх вай ваьш, мы сами дали повод. Благодаря русским. ХӀокху зудчо дуьйцуш товш дац, цхьа кхузахь лелийнарг дуй, гӀазкхаш. Вайга хӀара европейчу хӀорш цхьа боьгӀа а буьйцуш. Кхерга вай радикальный исламисташ дуй, опасный буй бохуш, кхерга вай а дуьйцуш, иштта и питанаш а туьйсуш, нохчий болу-болчу меттехь иштта и хӀумаш лелийна кхара. КӀел когаш туьйсуш массо а агӀор. Юхара хьаехкина йолу ара бородатый агентий гӀазкхи. Ӏедал болхам буьйцур бац государственный зданиечиг стройки балгӀо дӀадинчуьра аравер ву бохуш. Цундела иштта лелаш ду-кх вай. Цхьанна метте тӀеваха меттиг бац-кх вай Европа. ХӀокху Европехь почти 500 тысяч ала мегар долуш нохчи ву. Инзаре дукха ахча вообще хьажо ца дезачуьнга дӀахьежина-кх нохчаша за эти 25 лет. Впустую просто дӀахьежина ахча дац и гарзанаш оьхкуш. Колодец йохуьйтуш и Африке. Африканчу хӀокхахь гуш ма ю вайна массарна а, болх бан лууш яц уьш, цхьа хӀума дан лууш яц уьш, оцу социал тӀе а хевшина. Йийшина Ӏехкарий, яжарий бен, кхин цхьана хӀуманна гуьнахь яц-кх уьш. Шуна а хуу хир ду-кх иза, хӀокху со волчу гӀалахь ма юй уьш. БалгӀа а уьш яц, цхьанхьа а уьш яц, иштта лелаш ю-кх уьш, яжа а еш, йийшина Ӏохкуш. Царна а колодец вайга яхийти, и цхьа дагах кхета-кхета хӀуманаш дуьйцуш, цхьа тӀе цхьа цӀийш йолу Ӏарбой нашидаш хӀиттаеш. И цигахь и хӀуманаш гойтуш дац, иштта манипулировать деш, иштта использовать деш, дукха впустую. И палка байтина вайга. Цундела цхьа точка бац хӀокху Европехь, нохчашна цхьа точка просто тӀе а вахана, соьца хӀокхахь харцо ю лелош. Я суна хӀокхахь хӀара нийса ца дина хӀокхара. Я суна депорт ян гӀерташ бохуш. Ала а шен кхидӀа а цхьаъ. Цхьа хӀума ца дина-кх вай, цхьа хӀума дуй. До 500 тысячи нохчи гӀуллуш Европехь. Кхьенан бехк буй, цхьанний бехк ма бац и, вай хьекъал ца хилар, цхьа а бехк ма вац. Хьекъал долчара иштта ловза а деш, иштта хьадалийна-кх вай. Тахана мукъана самадовла мегар ма ду. Эцу Францехь ю-кх цхьа Сальсабила бохуш, цхьа организаци, нохчий бу моьтту чу-кх со эцу юкъахь. ХӀинца болх беш буй уьш эцу Францехь болчарна, кхара ду аьлла хета суна. Оцу Албаковс хьайиллина ю олуш хезна-кх суна и первый и Сальсабил юй. Оцу накъосто хьайиллина ю бохуш хезна. Дика бизнес ю, бакъдерг аьлча, но нах Ӏехош бизнес ю-кх и, до Саудехь Къуръанаш чу доьхкуш санна дац. Цхьана чу доьхку цара, вогӀур арадоху цара, дуй. Иштта. Да, даьхьара ша чу олу цо, ду, чу даьхьий, юха арадаьккхара ша ца олу, циркуляция ю-кх дӀайоьдуш ду. Цара шайн цхьа нах беллачара иштта хи хьозо малахь, хьан малахь чӀогӀа и хир ду бохуш, йогӀуьйтуш цара уьш. Да, и ду-кх иза, Дела, иштта хьан дагах кхета-кхеташ долу хӀуманаш дуьйцуш. Хьо мала ма вой цара. Иштта и дин дуьйцуш, Делан цӀе а йохуш, цӀийза а ийзалуш дац, иштта узарш а деш. ТӀаккха хьо хьайн оцу хӀуманаш тӀехь дог кӀеда волуш ахь клюнуть до-кх. ХӀинца цу Африкехь цигахь и колодец йохуш, и рекламировать еш болу и нах, чу а довлий хьовсийша церан, просто церан хаттӀиг хьовсийша, нохчий буьйцу хьуна аса и колодец йохуьйтуш бу бохуш болу. Африкехь йовхонан, малх, мох болуш меттехь, хӀокху Европе Ӏаш долу вайла а цхьа цӀена а хаза бос болуш, берстина бат бохкуш бу-кх и нах. На самом деле, Ӏаржбелла цхьа, макхбелла цхьа, гӀелбелла, кӀелбисина иштта цхьа хила, вид хила езаш яра-кх церан, по идее, иштта цхьа Делан дуьхьа, иштта цхьа бусулба нахана, цхьа миска нахана, цхьа хӀума дан бахана болу. Лепа а лепаш бу-кх уьш, лепа а лепаш. Хьо Европе Ӏаш долуш а вай дац иштта бос болуш. Бу дера, нахана и гарзаниш юьйхуш, и формальносташ лелош, ахча доккхуш бу-кх. Сосытлинский. Йиъ зуда кхаба таро мичара ю моьтту хьуна? Йиъ зуда кхаьбна волуш ма вац, цу хӀора зудчунна доьзал ву. Аренца, тем более, цӀера дӀа а вахана, аренца йиъ семья кхаба, инзаре дукха таро ма еза. Иштта нахана и гарзаниш юьйхуш, и дин хьалха а детташ. Иштта Ӏаш ю-кх лицемераш. Вайна эца бетта и гаж вахьа а балийтина, и Делан цӀе а йохуш, эца вахийча, цхьа хӀума ю моьтту вайна, вай ваьш наивный хиларе терра. Цу хӀумаша пользоваться деш дукха боьха хӀумаш ма йогӀу дуьнен чохь, инзаре дукха боьха хӀумаш. Мурад, цхьанний гӀу йоккхуш, хьан ца долуш, болх беш са ган а гайтиний цара. И деш хилча-м, и церан бос иштта хир ма бац и, Санчо. Лепа-лепа, шура кӀай, берстина бат бохкуш. Цхьа маршинка яц-кх церан бетта, малх кхаьчна тов долуш меттиг ма ю Африка, йовхонан са а ца дехьалуш. Цигахь Ӏаржвелла, ша йолу бӀаьргаш хьетӀехь массанхьа маршинкаш йолу, иштта цхьа бат чу а кхаьчна, цхьа гӀелвелла, иштта вид хила езаш ма ю, по идее, и болх бан дӀавахана волу стаг бусулбачу нахана. Делан дуьхьа дӀавахана волу стаг вид иштта хила езаш ю, по идее. ХӀорш берстина бат бохкуш, бетта цхьа а, вообще цхьа а пятно яц-кх церан маршинка, муьйцур яц. Хьох, лепа лепаш бу. Буьйсанна йоккхуш хилий те цара? Буьйсанна йоккхуш хилий те цара? Уьш хӀунда ца лепаш бу десятками тысяч еврош, долларш хьан тӀеоьхуш хилча? Уьш хӀунда ца лепаш бу? Церан ду африканчаш хилла цигахь могӀалстош. Нохчий, гӀалгӀай охрана йолуш ву. Сосытлинский. Мел кхоьссина вуй, представь де, суьйли. Нохчий охрана йолуш. Мел чӀогӀа йина зуьд тактика юй. ХӀуъа хилчи, нохчи, хӀинца цуьнца нохчи цхьа хӀума хилча, охрана нохчи бу, нохчи вовшах летар бу-кх суьйличун, суьйли бахьанехь. Мел даккхий зудчаш ду дуй? Ша долу-м рассчитать до. Иштта Ӏовдал нах ду-кх вай. Суьйлишка цхьаьна ловза а дойтуш лелаш, гӀазкхийн муьйча дац. Суьйлича охране муха воьду нохчи? Оцунах кхеташ вац со. Нохчи мотт дуьйцуш хир вуй шун, Мурад? Делахь хир бу, нохчи вайна юкъа дуккха а боху и шен там хилчахьана, вообще цхьанна хӀуманна хьожа а ца йохуш, эхь а ца хеташ, цхьа оцу дегӀахь, цхьа пылинка яхьах, цхьа хӀума доцуш, дуккха а боху вайна юкъа и нах, вай цӀийнах болуш. Делахь бу-кх вай алам олу нохчи мотт буьйцу. Вайна юкъа ма бу уьш, вай ма дац кхин хьуьйлера идеально къам шадерг. И ма бу ас нохчи мотт буьйцуш хилар, нохчи хуучу ма вац. И Жамбулатари, и так далее, Тузикари, ЯнгулбаевгӀари, ЛамаевгӀари. Уьш ХӀинца оцу хороший русскийш проталкивать беш бу уьш, дац, оцу Пасечу цара бигина бу хӀорш. Шаьш уьш цкъа а цу чу кхочур бацара. ХӀунда аьлча гӀазкхашна хаьа, в любом случае Россия яккхий измененеш хир йолуш ю кхарна хаьа и. Ну, шайн боьхамаш хилар бахьана долуш, всё равно и цхьа даггара признать ца дало цаьрга, и хӀума дац, вай действительно дӀакъаста лууш долу къаьмнаш дӀакъастийта деза. Нохчашна йинарг вай чӀогӀа йоккха харцо ю, боьхалла ю, къизалла ю. И мохк а, и система дӀаяьккхинчул тӀаьхьа, вай и Россия кера йогӀуш хилахь, и Чечня признать еш, царна дина долу зе а юха а дерзо, и хӀума цаьрга ца дийцало цаьрга. Шайн боьхамаш всё равно и имперство ю, и хӀинца йолу поколение всё равно цаьргара дӀаяккхалур яц цхьаьнгге, вынужденно ца хилча, ца бовларна демократаш хила безар бу царех, потому что уьш ца хилчи, цаьрга цхьа а хӀума цаьрца дуьйцуш дац я дуьйцур дац цаьрца дуьнено. И хаьа царна. Оха хороший русскийш буй, Ходорковский, Ари и так далее. Цундела царна, чтобы доказать дан шаьш демократаш ду аьлла, и хӀума дан дезаш бу уьш. ХӀинца и дӀакъаста лууш долу къаьмнаш дӀакъаста. И ца дан гӀерташ, цара ца лелош хӀума дац хӀинца, конфедераци народов, къаьмнашна вообще мощный маршо лур юй шаьш, бохуш. Кавказ юй, иза хитрость ю. Кавказ бохуш, и дарс дан деш дуьйцуш, вай бала бац, Кавказ йийца гӀуллакх дац вай. Кавказ шена лаахь дӀакъаста еза. Кавказера нах арабовла беза нохчий санна шайн маршонна. Вай гӀуллакх дац Кавказ йийца цхьаьнгге, вай ваьш гӀуллакх дийца дезаш ду. Иза цара цхьа хитрость ю цара лелош. ХӀинца и Жамбулат Тари, и строительш, хӀинца оцу Пасе чу бигар, и шадерг, иза и шен цхьа цепочка ма ю, и хьайогӀуш. Ас хӀинца хӀинца ма дийццара, они понимают, что в любом случае им придётся через нехочу лицемерить. Чечня дӀахеца езар юй, хӀарий, важий, и шадерг и ца дича, окхара хӀума дуьйцур дац цаьрца, и ца дийцар совна, и санкциш йиттина, и санкциш дӀайогӀур яц. ХӀокху дуьненан условиш тӀе ца баьхкича гӀазкхи. Цундела церан и хӀума дан дезар долуш бу уьш. ТӀаккха царна выгодно ду строители исламского государства поднять бан хороший русскишна. И хӀунда деш ду, хӀорш кхеташ бац. ХӀорш ца кхета цу хӀуманах, я суна ца хаьа, кхета а кхеташ, и власть езарна на всё готовый бу а ца хаьа суна хӀорш. Я не знаю, да. Но уггар опасный дерг, и церан кера кхочий и хӀума, цаьрга дӀалой и хӀума, хӀокху дуьнено Ӏеха а делла. Цаьрца бакъ лаца дуьйций? Я боюсь, что гӀазкхиш вообще хӀорш хьера а бовлийтина. И маршо дукха тӀех дӀа а хетта царна, кхин а тӀе поддержка а еш. Хьера а бовлийтина хӀорш. Ас шуна шайна ма хаьий, установитель шариата, цуьнан цхьа а ограничени йоций, цуьнан цхьа жимма чу са деача, кхин а дальше ваха ма лаьий цунна, дуьнен чохь шариат дӀахӀоттор ду бохуш лелаш волу. И хӀумаш цара специально хӀокхаьрга леладойтур дуй вайна хаа ма хаьий, оцу коьрта йолуш кхачийта Нохчийчу, и Нохчийчоь кхаьрга дӀалахь. Эццехь вообще уьш хьерабовлуьйтур бу цара, дац, хӀунда аьлча кхеран кера власть лахь. Ахча, власть, хӀума дӀаелча, къам гӀийла ма хуьлу и всё равно, арми а хуьлу ахча хилча, ницкъ хуьлу, любой недовольство, любой хӀума а вахь кагъелло. Иштта уьш хьерабовлийтина юха цара. Оцу дуьненан и дӀа а гайтина гӀазкхаша. Хьажал уьш. Аша боху дела, оха иштта дӀа тхо ӀатӀайнера, оха признать бинера, иштта маршо а кхарна аша аьлла дела, и маршо а кхеран йолуш яра, гуш буй шуна хӀара нах? ХӀорш иштта цхьаьна кога кӀелахь ца хилча, хӀорш мегар болуш къам дац хӀара. ХӀара иштта адамашна юкъахь даха хуур долуш, лела хуур долуш къам дац хӀара иштта цхьаммо, иштта цхьана буйн кӀелахь латтош ца хилча. Аьлла, и хӀума преподнести дан дуй? Это может грозить окончательно чеченский вопрос дӀакъовла грозить деш хӀума ду иза. Минимум, минимум на 100 лет. Минимум. И планаш хета суна цу окху хороший русскийш лелош юй хӀара бородачиш. Ай бар. ХӀунда аьлча, в любом случае, дӀахеца езар юй хаьа царна Нохчийчоь. Ну, им выгодно, чтобы к власти пришли бородачи. ГӀазкхашна и выгодно ду. Иштта и го-кх суна цара лелош долу хӀумаш дуй. Уьш боккъала а нохчашца а, уьш боккъала а Россия демократически дӀакъаста лууш долу, шайна даха лууш долу къаьмнаш дӀахеца, уьш иштта дог-ойла йолуш, уьш балхьарий, цара давно нохчашка извинени ехна хир яра. Тхо власти дагӀахь, оха шу пачхьалкх признать йийр ю, шуна мел дина долу зе юха а дерзор ду, тхуна къинтӀера довла эр дара кхара. Шаьш боккъала а иштта балхьарий. Уьш иштта бац, и цара ца аьлла. ХӀара бородачиша, хӀорш цара шаьш пригласить мел бо, шайца цара къамел мел до кхарна, хаза а хеташ, царна деза-дезарг дуьйцуш лелаш бу уьш. Хьекъал долуш волу нохчичо церан ГБшний нарративаш, церан и ша йолу и бурда ю, и чекх ца йолийта. Цундела царна выгодно бац хьекъал долу нохчий. Цундела уьш вообще бакъ боцуш санна, иштта шайн уьш замечать ца беш. Даже оха дуьненна а уьш бац моттийта гӀерташ, массо а Ӏуьргахь хӀара гаждадой дӀагойтуш, хӀара гаждадой эфираш кхойкхуш. И хӀумаш цунна лелош ду цара. Кхин нохчий бан а бац хьекъал долуш, грамотный, дальновидный. Нохчий нету, все чеченский народ, лицо чеченского народа хӀара ю бохуш, иштта и сурт ду цара лелош дерг, хӀара нах. Айа бина лелабар дуй. Иштта и хӀума го-кх суна цаьрга. Долу къамел дарий, и мохк маьрша баьллачарна кхеран признание ца хилча а, Ӏан лора со бохуш дерг. Иза цо шегара деш къамел дац. Шайн круг юккъехь большинствоний йолу мнение ю иза, цо озвучить еш ерг. И мнение большинство ца хилча, цо и къамел чат чохь дийр а дац. И сразу сацор ву цара, ахьа хӀун дуьйцу? ДӀавала, и сан лар тӀехь доцу хӀумаш муха дуьйцу ахьа, дона, цхьа признание ца хилча, хьо хӀун пачхьалкх я, хьо пачхьалкх муха хуьлу, дуьнено признать ца йича? Пхьалар тӀехь вуй эр дара. ТӀаккха сами подумайте, вот цхьа иштта логически иштта, хьо Ӏачча ойла ехьа, просто дӀа арабевли-кх и гӀазкхи. Просто дӀайолайша бала йойла шуна, шайн луъург деш, короче, идите на четыре стороны аьлла. Вай Ӏададитина, дӀабахка и гӀазкхи полностью, всё, они ушли. И, короче, представьте себе, хӀинца хӀара строительш бац, хӀорш дӀа чу таттабелира цига, Нохчийчу. И картина шуна муха го шуна и картина? Цигахь хӀун хир дара аьлла. Заранее хьан аьлла ду, ша под кусты гӀур ву бах. Всё, маьрша йолу-кх. ТӀаккха хӀинццалц дуьйна вай бакъдерг дуьйцуш, маьршо а юьйцуш, вай хилла конституци бух дӀа а гойтуш, порядок а ялош. ТӀаккха борза хьан Дела да, эфир вист хуьлуш, я ум ма яахь, хьан я ум я и валли, ден къамел, Дела да ма чӀогӀа ца лало соьга, чат чохь я ум юуш къамел деш хуьлуш. Бехк ма билла. Дагахь доцу. Бехк ши гӀоттина. ООН чохь массо а метте дон. Бохкуш бу-кх уьш. Хотя бы цуьнан цхьа процент мукъане цхьа хӀума лело ма дезий вай гӀуллакхана. Тахана вайгахь лаьтташ долу хьолехь, хӀинца данный момент цӀа берш буй, уьш цхьа мегар долуш, иштта гӀазкхех дӀакъаьстича, уьш иштта коьртехь болуш, иштта мегар долуш санна сурт ма дуй вай лаьтташ дерг. ХӀунда аьлча вай дан ма дац и цхьаннахь, нас нету. ХӀинца и хӀума хьо дуьйцуш вац, хьо цхьаьнций цхьа а хӀума дац хьан, я дуьнен чохь цхьа важный нахаца дӀатасаделла хӀума дац хьан. Просто и резко оцу Россия цхьа гӀурт иккхи-кх цигахь. Я гражданский болор цигахь, я кхин хуьлу, я важа хуьлу. Хьанга цхьа дагахь доцург хуьлу-кх хьо буьйсанна дӀавижча Ӏуьйранна хьалагӀаьттича. Цец хуьлуш хӀумаш хуьлу-кх хӀокху дуьнен чохь. ТӀаккха дуьнен чохь дуккха хилла хӀумаш а ду-кх уьш диктаторш. Хьагулделла адам долуш выступать дан. Нахана хьалха дӀагӀоьртича оцу наха чу а хьовда, эццехь хьа а лаьцна, и президенташ ша ерг дона ликвидировать еш, и власть шайн кара хьа а оьцуш, иштта дуккха а даккхий хӀумаш хилла ду-кх хӀокху дуьнен чохь вайн массарна а хууш. Иштта хӀума хилча, хӀинца оцу цӀахь долу хьал, и мохк а цхьана наха шайн кара хьаэца безаш ма буй иза. И гӀуллакх шайн кара цхьамма хьалаца дезаш ма дуй. А и хьалаца вай дац, нас нету. ХӀорш бу массо метте чугӀерташ берш. Уже ПАСЕ чу а гӀерташ бу хӀорш, акхаборз. Массо метте гӀерташ берш хӀорш бу. Примерно бан ас хӀинца кхеран кера даха и. Вайна кхеран признание ца хилчи, и мохк маьрша баьлчахьана мегар ду бохуш, иштта мнение йолуш бу уьш. А признать ца ди-кх вай, например, боху. Хьажал, Мурад, суна муха хӀун дийр ду вай, бан ас, хӀун дийр ду вай? Вот, ша верг дӀа чу хьодур ву шен-шен кара хьаэца. Дера мафияш ю, хӀинца хӀокху аренца. Закаев гӀар, Идигов гӀар, Удугов гӀар, биснарш кхин. Кому это попадётся аьлла, шайн дагахь уьш чу хьовдур бу. А хӀинца и бухалахь вай дисина къам дац. Сабар даьлла эр ду вай, например. Аша а сабар де, оха а сабар де. Стоять. ХӀара бухалахь хӀинццалц хилла вай гӀо ца далуш, хилла аьтта чекхбевлла хӀара къам ду. ХӀокху къоме решить дайтал хӀара гӀуллакх. Шайлахь, шайн кара, хӀокхара хӀокху къамо элира-кх, шу кара дӀало шуна. Шу бух балахь, шайн ша дагадалахь. Тхан кара хьало-кх аша, тхан кара хьало. Оха хьадохьуш дерг маьршо ю шуна, бакъо ю шуна, паргӀато ю шуна, дахар ду шуна. Тхуна цхьа капек шу оьшуш яц шуна. И ду шуна оха дохьуш дерг. Шайн лаьа? Акхборз, хьоьга и къамел дойтуш мила ву цигахь? И тоьхна митинг хӀоттора, дерриг халкъ вовшах а тоьхна. ЛадогӀал, хӀай нах, хӀай. Дика, Дела жима къонах, дика ойла ю хьан, эли бара ИбрахӀим шега цхьана воккхача. Дика ойла ю хьан. Дика ойла ю. Или Хьо сай санна болчеран коьртош кхуьйсуш дӀаэгӀийта кийча Ӏаш болу наха хьоьга къамел дойтур ду аьлла, иштта дог-ойла ю хьан, юй? А цундела хӀинца вай потихоньку, хаза долийна ма дай, церан коьртош самадохуш, уьш меттабалош, уьш лечить беш хьал ма дай. ТӀаккха вай а хила ца мегаш цхьа оппозиция, иза-м хир дац, Дала мукъ лахь, дикачу агӀор цхьа хӀума хир ду кхунах, хилча хила, аса-м примерно и хӀума нисделча бохуш ву со, дац хӀинца. Иштта и картина бевр, всё, хӀорш дӀа цӀа баха, вооружённый ма бу, Закаеви а бу, герзаш царна нах бу Украинехь кхин. Да, Жамбулат тара бу хороший русскиш, тӀехьа тетта тоьхча, поддержка еш. Цара дика ахча хӀума дӀаелла, шайна ницкъ вовшах тоха, тоха аьлла, поддержка йир ю царна, нохчий меттах бовлий, хьекъал болу нохчаш цхьаъ далий катоххий, цхьа гӀайгӀа бе эр ду цаьрга. И всё, ши дакъа дона уже вооружённый. Къоман ладугӀуш дац, дац? Къам да а дац цигахь, какой ладугӀуш? Къам нету там. Ас хьоьга дуьйцург ду, закаевский группировка ю, Жамбулати группировка ю. Вооружённый бу уьш. ТӀаьхьахӀиттий нах бу, ахча ду, поддержка ю. И цхьа а признание яц, я цхьа а дуьнено дуьйцуш хӀума дац вайца. ТӀаккха хӀорша уже шариат дӀахӀотто бинца Афганистанехь талибаш лелош дерг гуш дуй хьуна? Чу ма баьхкинехь, цхьа а дуьненан, цхьа а юкъаметтиг лелош бац уьш. Уггар боьха пачхьалкх билгалъяьккхина Россица гергарло лелош бу уьш. ХӀинца цигахь дерг гуш ду хьуна цу Афганистанехь. Вообще нах цхьа а аравала, дош ала воьхьаш вац цигахь. Оццул дукха боллушехь. Уьш чу гӀоьртинчу хенахь кеман чкъургаш тӀе а тислуш, дӀабахана дерг догӀу хьуна и афганцаш. Дош мичахь эр ду цара? Кеман, Ӏуьйра маццикара люльки чу гӀайнчу санна кемиг чкъург тӀе а тислуш, дӀабахана болу нах бу кхерабелла. Иштта хир ду вай хьал, хӀара группировкаш чугӀур ю, хӀорша тӀаккха сразу шариат дӀахӀитто буьйлур бу. Кхетий хьо, хӀунда аьлча ницкъ бу тӀехьа лаьтташ, нах бу, будулакаш бу, цхьа а хьекъал доцуш, цхьа а кхетам боцуш. Эцу динехь цхьа хӀума шайна дӀа ма аьллехь, любой хӀума дан готовый, кийча тарпедаш ю. Хьанна тӀе герз тухур долуш, хӀуъа дийр долуш. Ткъа оцу къомо хӀун дийр ду бах ас? Цу къоман хӀун до вай? ХӀокхеран гӀуллакх дӀанисдели, всё. Маршалла. Маршалла, Скорпион. ХӀокхернаш кхуза Европехь буьсур болуш буй? Мел лохуш бу уьш, ИбрахӀим? Ну, хӀара маджахедаш буй, бумаж. ИбрахӀим, уьш командировке бохуш санна, хьабогӀур бу Нохчийчу всё равно. Йо, шайн цо зугга гал ма даьлла, йо, бевдда дӀагӀур бу. Церан и чекхдала возможность ХӀун ю гӀа, ИбрахӀим, тӀехьа лаьттачу гӀазкхи ма бу вай, дийца ма дийцина и, хьуна дагада декхар ма ду и, ас масийтта ма аьлла. 99% гӀазкхаш гӀо дийр ду, поддержка йийр ю царна. ДагадогӀу хьуна ас и бехк? Именно и исламский государство, шариат хила деза бохуш болу нахана шуна хӀокху чохь цхьаццанхьа дагада декхар ду шуна. Я боюсь, что этим людям русские помогут, баьхна. Тахана вайна гуш ду-кх и. Жамбулат ПАСЕ чу а вигина, цу чу записать ви-кх цара. Хорошо. ТӀаккха, вай бераш ма дуй, шайн тоже вооружённый, вай цхьа 5000 хилийта уьш. А если они перейдут, ну, если они выбор сделают, тӀаккха и выбор цаьрга, а? Хьадийца, хьадийца. Аса ма и халкъо йина выборех хи баьнна, цунах гӀу хир дац в любых случаях. ХӀокхеран тӀаьхьахӀиттина нах балахь, уьш вооружённый балахь, царах кхерам бац. Дело в том, что оцу халкъо къастийнарг вахьдилчхьана дойла-кх вай. Цхьа берте дагӀахь, берте догӀур, ца вагӀахь, ду вовшийн карахь гӀуллера. Дохун дац. Ахьа юьйцург демократи ю хьуна, исламский, на бусулба нахана юкъахь демократи мичахь гина? И гӀазкхиш, нохчашна вадилла дезаш долу декхар дуй тахана? Вай подсчёт йича, минимум 500 миллиардов долларов ахча ду иза. Нохчийн къоман гӀазкхаша вадилла дезаш дерг. Цу хенахь 150 миллиард дарий, хьалур ду шаьш аьлла, Масхадов ӀегӀа а вина, теш бехк бира-кх цара. Тахана и минимум 500 миллиардов ду и ахча. И ца дала царна оцу 500 миллиард тӀера просто 1 миллиард хӀокхарна дӀаделчи, любой хӀума хьадийр долуш бу-кх уьш, любой хӀума дуй. ЦӀахь а дийр ду, гӀазкхаша аьлларг дийр ду бахьа я? Мурад, бехк ма билла, оцу Нартиади чохь вара со, оцу чохь хуьлуш йолу цхьа йоӀ йийна боху Арменехь, нохчий. Шуна хӀума хезий? Я только заголовок читал. Заголовок только почитал, цхьа беженка из Чечни там убитая, блядь, кадыровцами. Короче, цӀера дӀаяхана, как я понял, 15 числа, 19-го уже йийна-кх. Дела, суна цунах дерг ца хаьа нохчо. И талла теллина, и хӀун ду, ма ду, ма дарра цхьа хьажа ца Ӏаш. Я не знаю, суна аша хӀокху чу кхуьйсуш бен, и хӀун ду вообще суна хезна ма дац. Цхьа хӀума хаьа суна. ХӀун, галдалахь, гӀазкхий дӀаболахь, охота на демократов дӀайолалур ю кхунна. Сильнейшая. Даже цара барт бийр бу-кх вовшийн, мел чӀогӀа церан вовшийн хӀун яра, дов делахь. До этого цигахь. Иштта гуш ма бу, Скорпион. ХӀорш нохчийн къоман цхьа маршонан, пачхьалкхана абсолютно цхьа бала болуш нах бац хӀорш. ХӀорш цхьа власть еш, оцунна сатуьйсуш лелаш бу. И Закаев ву, и Жамбулат ву, иза гуш ду. Бацахьара, хороший русскийшца хӀун дуьйцур ду, маршонна тӀелаьцна болу нохчаша хӀун дуьйцур ду ахь цаьрца? Пока хьуна тӀехь дина долу хӀума хьан гӀуллакх признать дина боцуш, я хьоьга извинени еха боцуш, я шайн керара хӀума дагӀахь шаьш Нохчийчоь дӀа а хоьцур ю, шаьш признать йина, иза хӀинца а шаьш еш а ю признать. нохчий шаьш дина долу моральный, физический декхар юха а дерзор ду аьлла, публично къамел дина, цхьа а хороший русский вевзий шуна цхьанний, шайна вовзахь цӀе яккхийша, и къамел дина воцу. Цхьа а вац. ТӀаккха ахь цуьнца ахь хӀун лелор ду ахь, цу стагаца хӀун юкъаметтиг лелор ю? Цуьнан йолу дог-ойланна тӀетайний бен, ахь хӀун лелор ду цуьнца? Цунна луъург бен, ахь кхин хӀун лелор ду? Цо ша хьуна кусок кхуссур ю аьлла, цхьа барт биний бен, цуьнца ахь кхин хӀумма лелор ма дац. Я хьо вообще дебил хила езаш ю дац? Айхьа уьш Ӏехабина, айхьа мох кер багӀахь, айхьа уьш кхуьссур бу аьлла, иштта цхьа дог-ойла хьан елахь, хьо дебил ю. Стопроцентный дебил ю хьо. Потому что Путинера система дӀаяьлахь, хороший русский кер и дода, пока они это не признают публично, даггара дохко а бевлла. Уьш тешам болуш бац и нах. Хьуьйла ООН-е вахана, импери зла дӀаелла, кхин оха юха а йоуьйтур яц, тхо демократаш ду, шен лууш долу къам дӀа а къаш, шайна езачул дона суверенитет хьаэца бохуш къамел дина, хӀокху дуьненна гарз а оьллина, вайна цара тӀехь динарг и дицделла хӀокхарна. Иза ма ду хӀинца лелош дерг, иза ду, если эти люди публично не признают, иза намерениш йолуш лелаш ма бу уьш. Бацахьара, они бы нашли среди чеченцев грамотный болуш, хьекъал долуш, дальновидный болуш, адамалла йолуш болу нохчий а карабина, церца цхьа хӀума лелор ма дара цара, шаьш иштта дог-ойла йолуш балахьара. А им нужны будулаки, чтобы очередной раз использовать чеченский народ. Даже это опасно окончательно закрыть наш вопрос, дуй? И опасно ду и хӀума. Потому что дуьненна кӀордор ду и хӀума, дуй? Действительно, хӀорш-хӀорш цхьана буйн кӀелахь ца хилча, мегар болуш бац аьлла. Кхетий хьо? И ду цигахь дерг. А церца ахь хӀун дуьйцур ду? Ахь тахана любой хороший русскийчуьнца давай интервью йо вай, аьлла, вахьа ахь цуьнца дел ахь? Вай къамел дел? Цо хьоьца цхьа а къамел дийр дац хьуна. Хьоьца цхьа къамелаш дан мега цо отдельно, но никогда цо публиковать дийр дац и. ИбрахӀим, стагана хӀокху чохь ма-аллара, кадыровский режимий, кадыровский властий уьш муьйцур ю цара хьоьца, хьуна мел еза, потому что это для них выгодно. ХӀунда аьлча уьш цигахь ни при чём хуьлу тӀаккха, потому ты это сам признаёшь, что Кадыров самостоятельно персона хилар цара дуьйцуш дерг дуй, и ты это подтверждаешь. Я ма яц самостоятельно. Любой из Кремля, кто позвонит, я в кусты бохуш, Ӏаш волу стаг самостоятельно ма вац. Россино чу а еана, оккупировать бина мохк, вахьа а ваьхьа, нохчашна тӀе вахаийна волу стаг, шайн луучу хенахь дӀаваккха йиш йолуш волу стаг. Стен вуьйцуш ву и вообще? А хӀокхара вуьйцу, кхарна выгодно ду иза. Маршал ду шуьга, Мурат. И Ходорковский, вот, это наша земля, мы её завоевали, я буду воевать за эту землю, Кавказ, Ходорковский, вот. Да, теперь, поэтому Жамбулат с Ходорковским по ходу дон гергарло долчух тера ду-кх, если они попали в ПАСЕ. Вот, хӀинца хьажахь, просто цхьа логически, цунна тӀехӀоьттина, цхьа ладугӀуш болу нах бац. Если они подумают, цунна под его крылом вахана-кх и в ПАСЕ, под его структурой. ТӀаккха И цхьа независимость йийшу аьлла хета царна, и нахана цхьа, и соьга ладугӀуш болчу нахана. Тот же говорит, что Кавказ не отпустит, будет воевать. Это российская земля бохуш. Аш ма ву важа. Я бы тоже воевал. Сделайте ставку не на суфистов, а на какабистов, пожалуйста. И тогда нам вообще никакое ничего не нужно, мы просто шарикать по-другому хотим. Не, и просто цхьа ши-кхо хӀума вовшах тоьхна, цхьа иштта нах тӀехь хӀунда ца кхуьу те? ХӀун ду те цаьрга? Лично хезна ву-кх Жамбулат, цхьа случайно церан цхьана чат чохь чуваьлча. Цхьа шо хьалха ду-кх иза. Цхьа накъост ву цуьнга, Дела, Жамбулат, иштта Ходорковскийца, иштта цхьа связь я аьтто бу шен, иштта цхьа каналаш чу, и мила ву а ца хаьа суна, и къамел деш ву. Иштта цуьнца хьайн нисъича интервью, цунна интервью лур яра аьлча, лур ю, цхьа а проблема яц бохуш, Ӏаш вара-кх и. Лур яц ца боху цо, Ходорковский ву ю ас интервью яла ца яла, подонок дона. Такой же Путин и так далее дона. Ца боху цо, лур ю ша бах. Значит, они встретились. Жук тема у царна ненавистный, Мурат. И жук тема у царна ненавистный, как они могут с ним разговаривать? Он же враг, мусульман, мало ли. Царна выгода елахь. И царна цигахь выгода юй, царна цхьа пайда хуьлуш буй Жамбулатин, Абу Халидин, царна любойчунна цхьа пайда хьаболуш буй цигахь. Амма жуьгти боху, оцу жуьгташна тӀехула лилхинарш мегаш бу-кх царна, церан кхетамца. Цу жуьгташна тӀехула лилхинарш буй, уьш а мегаш бу-кх царна, цунах пайда хьаболуш царна балахь. Не нохчийн къоман, не нохчийн къоман, а лично царна пайда хьаболуш буй цунах. Поэтому цунах Ходорковскийгара пайда баьлла. Кхетий? Аьлча тера бу. Ибрахим, ссылки, ну, и цхьа минот ю, хӀотти Ходорковский. Вот послушайте. Со пока один ППЖ. Любой чувал видео, конечно, Ходорковский, Кавказ, про Кавказ, это. Просто с каким выражением это говорит, и как он это говорит, и мимики, просто хьовсийша, будете. Это наша земля, мы её завоевали. Да, ца хуьлу прямо с ненавистью дуьйцу, там прямо изнутри гуш ю цунна, и шайга гуш ю цунна. О, цунна юххе дӀа а хӀоьттина, под его крылом, хӀорш цхьа пасе, масе, цхьа, я не понимаю. Жамбулатин йоӀ ла а яхана ма яцара, мичахь пачхьалкхехь бара уьш? Против произвола Кадырова в Чечне аьлла лозунгина российский посольство хьалха ла а яхана ма яцара Жамбулатин йоӀ. Цуьнан йоӀ ю метта Берлинехь йолу. Хороший русскийш царна дружить деш ю-кх иза. Цуьнан цӀе хӀинца дага ца йогӀу суна, эцу чохь хуьлу иза. И шиъ цхьаьна ла а яхана ма яц цига, оцу лозунга цхьаьна. Такие еш бац уьш, эцу хороший русскийш. Сайн хӀуъ дина и ДНР и власть кера это, они на всё идут. Просто ца кхета вай йоккху. Политик ю йоккху, политиках дика ца кхета нохчий. И ду и вай галдаьлларг. Бала бац вай. Цуьнан тонкость, цуьнан хитрость оцу юкъахь йолу. Ша долу хӀума дуй, и ца девза вайна, говзалла яц вай оцу тӀехь, политически безграмотный ду вай. Цундела цхьа хьагуш долу картина дуй, цхьа действуешь юй лелош йолу, оцаьрца дуста дус чо. ПАСЕ чохь бу, ва хӀун динчехь бу, окхо пригласить вина, иштта и хӀуманаш го вайна, оцаьрца дуста вай. А и хӀунда ду, и хьан деш ду, и хӀунда деш ду, и хӀуманаш, оцу хӀуманаший кхетам бац вай. Цундела Ӏеха дан атта ду вай. Мурад, вайн враг лехна, постоянно хьавуьйцуш ву и. О дӀахӀоьттинчехь любой метта къамел дан волу, жуьгтий бехк бу олу. ДӀахӀоьттина суна, езуни жуьгтий бевзаш бац, я их даже не знаю. Ну, нам враг определить, ну, жуьгтий бехк бу, массо а жуьгташ дина ду, жуьгтера массо а хьадогӀуш ду. ГӀазкхи цхьаммо хьахош вац хьуна. Ни Путин, ни абсолютно цхьаммо хьаха ца воккху, жуьгтий бехк бу. Цхьана, с одной стороны, атта ма дуй иза. ХӀунда аьлча хьуна цхьа а кхерам бац. Например, оха Европе большинство цӀа а оьхуш, хьа а оьхуш лелаш бу. Цара никогда эр ма дац гӀазкхех лаьцна негативно хӀума. Им легче говорить жуьгти бу. Кхетий, русский не против, русским выгодно тахана, Израило-палестинский вопрос, это провокация, гӀазкхаша йина ма юй иза, чтобы отвлечь внимание мира от Украины. Йина провокация, и прекрасно хууш ма ду массарна. Но и иштта цхьацца долу хӀуманаш тӀехь Ӏовдала вай а ма дац, хьайна кхерам берг хӀун ду, боцург хӀун ду хьажа Ӏаш. ТӀаккха бу жуьгтий бохуш дац, иштта хьо санна болчарна юкъахь цхьа вообще чӀогӀаниг хила гӀерташ, къамел дан матта ма хуьлу. ТӀаккха ахь олу-кх жуьгтий бохуш, жуьгтий боьхамаш бохуш, хьайн фоне хӀоттайо Израиль террорист бохуш. Хьуна тӀе бомбанаш еча, хьан 300 эзар адам дийнарш гӀазкхий бу, хьан махка дӀатоьхнарг триколор ю, гӀазкхий байракх ю. Это всё он знает, понимает. Ну, у него террорист, боьхам шайга жуьгти ву-кх. И атта ду иза. Мурад, а? Бехк ма билла, жуьгташна ас боху, вот цхьа салтий, ца халера, салтий ца вай, цхьа кема ца дена, цхьа топ, цхьа патам кхоьссина бац, ха, жуьгташа дайтина ду ас, российский, а, и аьлча, цара хӀу, а, и аьлча, цу Кремлехь, цу Госдумехь массанхьа жуьгтий бу-кх Ӏаш олу цара. Во, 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 да, ура, иштта. По их логике, получается, Делимханов и так далее, Госдуме Ӏаш нохчий бу. Ну и что, тӀаккха вай а ду, вай а ца хуьлу тӀаккха иза? Татарш бу, гӀалгӀай бу, татарш бу, дагестанцаш бу, дукха бу цигахь. Царна просто и иштта манипуляциш йо, хьо хӀуманах дика тӀехкхуьуш ца хилча. А он не задумывается, и жуьгти вала, и папуас вала, немец вала, мила вала, шена выгода хьайолуш, шена пайда хьаболуш йолу пачхьалкхе дӀа ма воьду любойниг, шена сом хӀума яккха дӀа а воьду. Цигахь, например, хӀинца кху Европе хьалоцур вай, со а тӀехь дукха болу нохчий цхьа а кхерам болуш баьхкина ма бац и Европе. Шайн сом-ком яккха, шайн нормально багӀа, шайн цӀа гӀуллакх дан хьабаьхкина ма буй кхуза. Получается, чеченцы управляют Европой по их логике. Иштта ца хуьлу? Иштта дӀабахана бу-кх жуьгтий а цига, Россия. Царна хӀунда ца боьлхуш бу уьш? Шаьш тӀе оьцуш хилча, шаьш царна деза-деза, цу гӀазкхашна деза-дезарг дийца а дуьйцуш, пропаганда а еш, хьалоцур вай Киселёв, Соловьёв и так далее. Шайн жуьгташна нах ца гӀерташ, предательш ю бохуш, цара бийца а буьйцуш, Россия шайн сом доккхуш Ӏаш бу-кх уьш. Иштта дӀа а боьлхий, Ӏа ма Ӏа кхечу пачхьалкхе, любой цхьана пачхьалкхера стаг цигахь шена пайда хир буй хиъча. И ду иза. Они, им в голову чу доьллина и жуьгтий бу Россия управлять деш бохуш. Иштта и бред коьрта чу йоьллина лелаш ду-кх, ткъа атта хуьлу хьуна, хьуна цхьа а кхерам ца хуьлу хьуна и дийцича тӀаккха. Ахь жуьгти бийцича, гӀазкхашна гергахь хьуна опасность ца хуьлу. Китай ца юьйцу. Например, оцу жуьгташа шел а боьха, по их логике, китайцаш вообще, Китай вообще боьха хила йиш ю-кх. И миллион сов уйгур хьа а гулйина, лагерь чу а воьллина, хьакхайуьйтуш, спиртнойш муьйлуьйтуш, ламаз, цхьа а хӀума ца йойтуш, вовшийн воьллаза халхабуьйлуьйтуш зударий, тӀегӀарий, и оцу дин чуьра уьш дӀабохуш, и болх беш, Китай вообще боьха хила езаш ма ю, по их логике. Маьждигехь хьаштанаш еш Ӏаш ма бу уьш. Да, но Китай багах йоккхуш вац кхуьш цхьаллиг цхьаъ. ХӀунда ца йоккху? Потому что Китай хозяин России в данный момент. Путинс лег озор ду Китай хьагӀехь. Кхетий? А Путинан выгодно ду Израиль, палестинский конфликт, кхин а алсам юьйхуш, кхин а хьерий мел юьйгӀа, ему это выгодно. Цундела хьайна кхерам боцчуьнга нападать до-кх ахь. Жуьгти боьха хӀумаш ю, жуьгти байа безаш бу, Израиль террорист баха атта ма ду. Иштта лицемерить до-кх вай. Ахь юха и бакъдерг дӀааьлча ла а ца ло. Планов у них не было. А, пропаганда юха чу еча бу-кх, Ӏехош бу-кх, нахана эш буьтуш ву-кх. Вай доказать до-кх цунна демократи йолуш хенахь Нохчийчохь хилларг, хӀара будулайкаш хьаехкича Нохчийчохь хилларг, вай вахьам дуьллу цунна, массо а агӀор, цу муслимна а, любойчунна а. Цул тӀаьхьа цхьа жимма а оцу коьртачохь шен хьекъалехь, ойланехь цхьа хӀума дисина волу нохчичо оцу шина хӀуманна сравнение сопоставить дина, вывод йийр ю-кх цо. Балабо мила ву хуур ду цунна. Гарз уллуш ву-кх, кхоьруш ма бу уьш, нах самбовларна ма кхоьруш. Цундела ма бу уьш массо а агӀор атеисташ буй, безбожникаш буй, боьха хӀумаш юй, хӀорш юй, цу чу ма эхий, цаьрга ла ма дегӀий бохуш, и хӀумаш цундела юьйцуш ма ю цара, потому что тут говорят правду. Бух болуш хӀума ма ду кху чохь дуьйцуш дерг, ша дерг. Доказать де и дац аьлла, хьа а волий. ХӀунда ца боху уьш? Ца боьхку бахка, хӀунда аьлча дийца дан ма дац и хӀума. С позором дӀагӀур ма ву-кх, шайла хьалха баханарш санна. Мало того, кхузахь хӀинца цхьа сторонникаш бац, цхьа жимма, цхьа лаам лаьа, цхьа человеческий фактор, цхьа дӀавоьду кхо, цхьа накидывать деш, хьайн луъург хийтийта. ТӀаккха кхузахь болчара, которые юххехь берш, мы сами, вот, говорим, тормознём, собар де, а уже доцург дуьйцу, короче, бух боцург дуьйцу, дӀа ма гӀо. Вай кхузахь бакъдерг деза, деза боху. Цхьа совца а деш, вовшах, мы, наоборот, сами друг друга тормозим, не то, что там врём или чё-то. Да, вай идеальный ду бохург дац, и вай къаьхьа де ду бохург ма дац иза. Вайгара довла гӀалаташ долу, вай адамаш ма дуй, вай хӀинца Ӏемаш ду. ХӀокху дуьнен чохь мел веха Ӏемаш воьдуш ву таг. Кел-кел шена гӀоле дерг гучудаьлча, ша лелош дерг дуьйцург, цул гӀоле дерг гучудаьлча, хӀара Ӏад а дуьтуш, и тӀе а лоцуш, дӀавоьду нормально волу стаг. Ӏовдал шен хӀуманна тӀехь дӀавоьдий, таких только могила исправляет. Иштта хӀума ду, цундела идеально, ша верг идеально вац, гӀалат долу, ошибка йолу, сиха ло, оьгӀаз воьду, ала ца гӀерташ долчу агӀор алар нисло, вай а ма ду нерваш йолуш, собар, кхидерг ша дог долуш адамаш ма дуй вай, но вай гӀалаташ, вай адамехь долу хӀуманашка а ца хьоьжуш, вай дуьйцуш долу хӀума ма дуй вай главный дерг. И дуьйцуш долу хӀума пайдехь ду я зенехь ду? И ма дуй цигахь хьажа везаш, дуста дезаш дерг. А адамаца дерг и дӀанисло ша. Да. Ва, даже вовшах, даже оха, допустим, ас цхьа хӀума олу, ахь эр ма ду соьга, собар де, со-м ца теша цунах, хьан гайтахь бух бала бе, ас раз цхьа видео гойту, документ гойту, ты должен убедиться. Вдруг я со галваьлла, может, я не так понял. ТӀаккха раз бух бала бу. Даже вовшах къамел деш хилла бух бала беш, къамел доккху вай, не то что им кому-то. Хьуна даг ца догӀу, хьо ма ву лично Ахьядиг и къамел динарг. Ахьяд яккхий кхуьйсуш, даккхий къамелаш деш, ша долу документ вайгахь долуш ду, с первых дней Ичкери маршо кхоьллинчхьана, цигахь динарг, лелийнарг, всё, все документы, все архивы у меня бохуш, Ӏаш волу Ахьядиг ахь чу а ваьлла, хьуна дага ма догӀу, Ахьяд, аша и поправкаш, и пал кегийна Конституци тӀехь. Оцу кехаташца ознакомиться дан лаьара суна, и подпись хӀиттинарг, и так далее, всё, и мила ду, хӀун ду, тӀаьхьакхиа лаьара суна оцу документаш аьлча. Хьайга цо аьлларг дагадогӀий хьуна? Так, всё сгорело. Всё. Дегга дӀадевлла уьш баккха. Иза бен дац хьуна кхидӀа болчеран. ЮхалгӀа чу ваьлча, Арцуев вара моьтту уже цуьнца, хьалха, может, раньше был. Короче, Арцуев вара, иза вара, юхалгӀа чу ваьлча, хьан фамилия, имя, адрес, короче, беру хьадийца бахара цара, тӀаккха хаттар ло. Арцуевс шен амбицеш бахьана долуш ша закопать вина-кх. Ма-дарра дийци вай. Арцуев прекрасно понимает, дон, и ша дерг. Ну, шен амбицеш на первом месте хилар бахьана долуш, хӀан-хӀа, иштта цунах гӀуллакх хир дац. Вай цӀена дерг, нийса дерг лело деза. Вайгара девлла гӀалаташ, хьо валахь а, Ахьяд, мила валахь а, тӀелаца деза вай. Дальнейшем уьш юха ца довлийта. Дальнейшем вай тӀекхуьуш йолу тӀаьхьенна и хӀумаш цаьрга ца дайта ала дезаш дара цо. Цо и ца аьлла. Потому что амбиции на первом месте. Ну, да, и Арцуев, он это всё. А если, допустим, Арцуев в курсе, цуьнца и поправкашца, цара чукхоьссина уголовный кодекс, в курсе вуй, где там отрубать, там убивать, у него дин чуьра араваьлла казнить бохуш. Уголовный кодекс ма ю, буьйхинарг долуш, даже дийца яр вац кхузахь вообще, да. И в курсе вуй, уголовный кодекс, и шадерг, и он автоматически поддерживает и это же получается. Правозащитнику аьлла бохуш ма вуй, ша правовой защитник, защитник прав человека. Шена дика хуур ду-кх цунна, шен лаамехь ву-кх иза. В любом случае, соьгахь долчул алсам хьекъал долуш ву-кх иза, соьгахь доцу хьекъал долуш ву-кх иза. И хӀума хаьа. Но почему-то он не может это принять. Бахьанаш суна ца хаьа цигахь, но бахьанаш суна, амбицеш го-кх цигахь. Суна ас уьш дуьйцур дац, хӀун ду, мила ду, ну, цхьа наха давлени йина дайтира цаьрга и боху къамел ма дац и. Нохчийн къомо гӀаржа а гӀаьржина, цхьа ответственность тӀе а лаьцна, дӀахӀоттийна волу стаг, цхьана наха определённый, цхьана наха цхьа давкаш йинера аьлла, хӀума муха ду? Хьайгахь дӀакхета доьналла дац, хьан тӀелаца ма ца деза ахьа, аса и хӀума хьо. Хьо цхьана балха вахана ма вац хьо просто. Хьо нохчийн къомо цхьа са а туьйсуш дохьуна цхьа дӀакхайкхина йолу пачхьалкхе дӀахӀоттийна стаг ма ву хьо. Хьо нохчийн къоман букъ тӀехь Ӏаш дона, хьайна луъу-луъурш лелош, лелла хьо. И вай цхьа нохчий, цхьа хӀума ду-кх цхьа тамашийна. Луьйха, два слова. Цхьа нохчий, цхьа тамашийна, цхьа юкъ вай, цхьа характер оцу. Цхьа хьо дарже дӀахӀоттой, и дарж дуй, хьан личный долуш санна хета. Цхьа личный, цхьа хьайн сам, это твой. Цу Ӏаядинам хета и Ичкери шен долахь. Ала луьйха. Ӏаяц динарг, аса гӀашкан оьшуш ерг ду-кх цо динарг. Цо яндарбе. Ну, это 100% ду, 100% ду. Цо яндарбе, цара массара лелийнарг ду. Тахана хӀокхара лелош дерг ду, цара лелийнарг. Я понимаю, дона, хьайга и дӀакхиялуш дацахь, хьо ца вахахь, хьо цара вуьйр ву генавалахь, я царна ца дезачунна хьо кховдахь, цара цхьа теракт йийр ю, я цхьа покушение, я отравить вийр ву, я кхин дийр ду. Хьо кхоьруш валахь, публично со дӀавала вал аьлла, ван йилла, и дарж ван дилла, я да велла и деттаг дона. Инзаре доккха зулам ма ду кхара динарг. Нет, цу аьлларг дуй, цу публично аьлла ма дуй, ну, эфирш чохь запись хир ю-кх. На меня, мне хӀоцуна какая-то группа молодёжи, или цу, дага ца догӀу суна, или цу. Одни ко мне, короче, вот это вот. Это говорили, говорили, так, ислам, ислам бохуш, и вписать дир бохуш. Это признание преступления, ма ду иза. Что за группа, какая-то группа пришла официальному представителю власти, и этот официальный представитель власти говорит, что ко мне пришла какая-то группа, и я изменил закон в Конституции. Вот так. Нет, преступление, собар деш. Тут вы, нет, тут вы ошибаетесь. Цхьа официальный, цхьа вац цу хенахь, и язъеш шайна. Депутатов не, гӀазкхи эскар арадаллалц ду. Цхьа депутаташ разогнанный бу, уьш собирать беш, гӀазкхашна оьшург деш лелла ахча а луш, за типа, за, муха дара цигахь, пропущенные зарплаташ дуй, уьш дӀадала хьакхо, по 3000 долларов раздавал он этим депутатам. Он участвовал в этой схеме. Леха, россиян. Леха, собар де. И Нухаев волчух тера ду царна массарна тӀехьа лаьттинарг. Посредник вуй, Гибнени а кхарни юкъахь лаьттинарг. Оцу Гибнено хӀокху Нухаевга дӀаэлларг, кху Нухаевс цаьрга дай, оцу Яндарбиевн доттагӀа хилла ву, оцу Яндарбиевс шен цхьана заммо шега ахча дехча, хьуна Нухаевс 10000 доллар делла, и ахча тхойшинна юкъахь ду бохуш къамел дина цо. ХӀокхуьнан муха хуьлу, ГБшник волу Нухаевн ахча кхуьнан юкъахь муха хуьлу? Цхьа нефть кегош, цхьа кӀур кегийна кхара дуй? Нефтан тӀехь. Иза массо а меттехь хуьлу, Америке вахча, Масхадовна юххехь и ву, Англе вахча, цигахь и Нухаев ву. Массо а меттехь ву-кх иза, массо а меттехь. А и кечвина, туьрма чуьра ара а ваьккхина, хьавалийна ма ву и Нухаев, гӀазкхаша. Ну, мы знаем, что за Нухаевым стоит Россия, да? Вайна хууш ма дуй. Нухаев не сам за собой там, я, чу я ма вац, Россия за ним стоит. Ну, ду ци главное. Ву дера, ГБшник бу-кх и, хӀун яра и цхьа группировка, Лозанский яра и. Оцу Лозанский группировка юкъахь хилла ву хӀара Нухаев. Его поймали, посадили. И вот сами подумайте, цара Гибнес хьа а лаьцна, хьа а валийна, чохь а валийна, дӀахецна, Яндарбиевна юххе хьавеана волу стаг. Вот сами подумайте. Просто так иштта кхочур ву аьлла хетий шуна Яндарбиевна юххе? Именно Яндарбиевна юххе. Оцу ахчана отказ цо дайтина дона, Американо, Англино еш йолу поддержка йийр ю аьлла йолу. И отказ кхо дайтина хир долуш ду хьуна цуьнга, потому что массо а меттехь цунна юххехь хӀара ма ву. Оцу Тетчери Аслани лаьтташ, цу шинций лаьтташ ву-кх иза эццехь. Тетчерин царна юххехь лаьтташ верг Тетчери, Масхадови, ваша третий наг до, Норд-Остчохь участвовать динарг вац, и ву цига юххехь лаьтташ. Вац дера, хӀара Нухаев ву-кх. Кхин цхьа сурт ду хьуна иза, значит. Юххехь лаьтташ верг иза до, Норд-Остчохь. Мила вара до? Цхьа суьйлий ю-кх иза. Ну, кхано Политковскийн цхьа интервью йолу гӀертачунна, цига дӀааьлла хилла цо, чохь цара ФСБ-с организовать дина ю Норд-Ост. Цара дӀаваьккхина бохуш ву-кх иза. Ваьккхина ца ваьккхина ца хаьа суна. Вещью очень плохой. Но если речь идёт о делении Северного Кавказа или война, значит, война. Чехия была страна Чехословакии. Значит, война. Михаил Борисович, вы помните, была страна Чехословакия? Да. И мудрый Гавел, понимая, что словацкий национализм требует создания национального государства, пошёл на образование двух стран, Словакии и Чехии. Я помню. Я не обсуждаю ситуацию как глобальный рецепт. Я говорю про Россию и про наши традиции. И мы не имеем тот уровень европейской культуры на сегодняшний день, который был в Чехословакии на тот момент уже. У нас будет настоящая кровь. Если конкретно спросить у меня лично, я пойду воевать или нет, пойду. За Северный Кавказ. За Северный Кавказ. Чужой нам культурно. Это наша земля. Мы её завоевали. Нет на сегодняшний день в мире незавоёванной земли. Вся земля когда-то кем-то завоёвана. Вот Северный Кавказ завоёван нами. Вы империалист, Михаил? Нет. Я в определённой степени националист. ХӀара сучок ю-кх, хӀара сучок ю вайн иштта. ИбрахӀим, Жамбулатас къинтӀера вала алийтина, хӀара донкхуьнан дуй? А где-то он там отмазывался. Я не так сказал. Да вы что, это не я. Бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш вара иза. Там уже его зачморили. Так. ХӀокхо как раз дуьйцуш дерг, иза ма ду, там будет море крови. Вот. И простите нас, мы гонца олу. Велгавел, слеза пустить, а украинцы, простите нас, боху. Вот так. Ха, бохуш вара. Ну, тут он, знаешь, что говорит? Тут он говорит, что он пойдёт воевать с оружием в руках, защищать завоёванный Кавказ. А сегодня его русский мир надо освобождать. И есть возможность создать батальон имени Добрыни Никитича. Вон в Украине, и там идти с оружием в руках, не какой-то Кавказ непонятный нам когда-то завоёванный, а родную Русь-матушку, Московию, освобождать от плохого Путина, от плохих русских. Для этого, ну, украинцы нужны. Да, здесь почему-то полный слив происходит, и никуда не хочет он с оружием в руках. Это как? Полностью. Завоеваны. Украина тоже завоевана. И видео полностью дуьхьал яьлла цунна хӀинца шаьшшинна. Эти, а теперь используют, да, он хӀинца обратно восстанавливает. Сейчас поиспользуют этих балбесов и восстановится, и всё. И ахь бохуш дерг, ИбрахӀим, уже тогда Добрынина создать дӀа вахана, это уже в прошлом уходит, и всё, этих используют, и всё. Умный ход, просто как обычно, сейчас деш дерг ду-кх. политику её не пустят, его, скорее всего, как Березовского берут. Использовать и уберут. Эр сломя голову дон интервью эца воьдуш ву. Цуьнан яла воьдуш ву. Вот тебе и халям-балям. Аш церан цхьа барт бина бен, и хӀума лелош вац. Кхетий? ХӀокху подонкашка публично признать дайта дезаш ду. Тахана санна цаьрга признать дайта шанс яа ма яц. Церан выход ма яц и признать ца дан, потому что цу Россино лелош долу хӀума тахана хӀокху дуьненан цуьнца гӀоьртина долу хӀума, кху хороший русский цара цхьа серьёзно ца лелош долу хӀума, и шадерг самый оьшуш йолу момент ю хӀара. Цаьрга и публично признать дайта. Но хӀорш бац-кх цаьрга, цхьа хӀума олуш бац-кх хӀорш, цхьа хӀума цаьрга. Царна деза-дезарг дуьйцуш Ӏаш бу-кх хӀорш. И дийр ма ду цара признать, церан и ца дина хӀинца баха меттиг ма бацара, кавычках берш бац хороший. ХӀунда аьлча лицемерить далур дац цаьрга цигахь. Уже эш чекхбер бац. И признать ца дичи, гучу ма бовлу уьш автоматом, церан дог-ойла гучу йолу. Украинчунна гучу йолу. КхидӀа болчарна гучу йолу. Нохчийн вопрос ма хьахдиннехь. И цундела и меркӀел детта дезаш ду кхарна, даимна, даимна меркӀел детта дезаш ду кху хороший русскишна. Ну, хӀорш цаьрца юкъаметтиг лелош берш, хӀорш цхьаллиг цхьаъ вац-кх цаьрга и олуш. Я и ала ца боьхьа а ца хаьа суна цаьрга, я не знаю, дон. Не, не, Сулейманов же Пригожин царний цунна иман диллаш вацара иза. Лоьху, шайн цаьрца долу гергарло галдаларна кхоьру моьтту суна уьш. Цундела ца боьхьа моьтту суна цаьрга и ала. Эй, шу дайа вогӀу. Ва, ва, интервью муха ло, шу дайа вогӀу боху саган. Шу дуьйцу дийца. Конечно, по барабану. Этот Ходор, он сидит там и балаболит. Я пойду с оружием в руках туда-сюда. За Кавказ мне близкий, который мои предки завоевали. Вот эта проститутка русская, извиняюсь за откровенность, потому что ублюдков, там, геноцидчиков, народа-ненавистников, человека-ненавистников надо своими именами называть. И вот эта вот гнида, она сидит и подстрекает дебилов русских, вон, идите вы воюйте, короче, воевать там, на Кавказ вперёд, ВДВ, за родину, туда-сюда. А сам, как он поступает, вот сегодня, хотя у него есть возможность 10 батальонов создать в Украине, финансовая возможность, он много же наворовал. Наши бабки он тоже своровал, которые там на Чеченскую республику посылали. Когда с Масхадова облапошили, вот в этих кидниках он тоже фигурирует там. То есть там огромное, да, огромное количество бабла там у него есть, 10 батальонов создать. И самому пойти с оружием в руках, как он и говорит, богатырь русский. Нет, он не будет никуда идти, он быдло подстрекает русское. Как это делал и Невзоров, и сейчас продолжает это делать. Просто вот эти ублюдки, они намного опаснее, чем там какие-то террористы Будановы там и так далее. Потому что они главные подстрекатели, вербовщики. Идеологи, ала так. Идеологи эти. Ну да, вернее будет, да, идеологи. Ну, три в одном, скажем так. И кхуза съелларг, Англи съелларчул тӀаьхьа, хӀинца тӀехь вай дерг дуьйцур дац вай, суде делча и дуьйцу церан, и нефть яцара церан, ЮКОС. И бахьанехь, и нийса хьаяьккхина яц аьлла, 50 миллиардов, хӀокхунна вай юха даккха аьлла, европейский активистера 50 миллиардов ахча даьккхина цо, вай дерг дуьйцуш долуш ду. Якобы его готовили, приготовили для отправки. И 50 миллиардов, потом как будто суд выиграл, всё тоже. И для работы в Европе. Против. Европу дӀаделла. Представьте себе. Европу дӀаделла. Как делается, мы знаем, как будто он выиграл у России. А батальон есть, 50 миллионов. Миллиард. Вот так вот они подстрекают вот этот весь свой русский шизофренический мир, который страдает шизофренией, мания величия, мания господства. Значит, русизм по-другому. Крым завоеванный ю, Донбасс завоеванный ю, кху хьадисехь, и бахьанехь латвала везаш ву кхара, по идее. Журналистка его сразу технично красил, подловила. Вы империалист, ему говорит. Нет, сразу глазки забегали, и, блин, что там сказать теперь? Теперь эту всю вербовку как-то нужно куда-то загнать в какое-то русло. Я в определённой степени националист, который вообще в ус не дует, там сидит, где-то в норке спрятался. Вон, найди националист, там у тебя полностью дрючат твою русню, на Украину её посылают всех богатырей. Иди освобождай. Русский, ты же русский, русский мир, он твой, твоими предками завоеван. Русня это. Ибрахим, кхин элира, хьан оцу? Ясно, журналистка говорит, там, Чехословакия, цхьа аналогия ялуш ю, Чехословакия, иштта дара, вуьшта дара. Цо бо, это меня не интересует, цхьа хӀун. И, короче, цо хӀун бо, международный, до, цхьа правила шаьц, цхьа бац. У русских свои традиции, как завоёвывать земли, как что делать, короче. И умно, что и бандитцы бах, представь. Да, да, я как бы, это не для всех рецепт, не глобальный. Это чисто для русских там, для русской культуры. Иштта быдлакеш яц, уьш подстрекать деш. Потом те там идут сейчас в Украину, также их подстрекают. Идут они там бабушек убивать, дедушек, детей маленьких, мародёрничают, унитазы воруют. А эти сидят потом в стороне: «Ну, я не так сказал», там Невзоров. Точно такая же проститутка пропагандистская. Нийса тафсир ца дина Невзорова. Что ты хочешь от Невзорова? Внук НКВДшника. Кхуза вай берш бац тӀехь буьш Ибрахим Невзоров вуьйцу. Просто вот среди русских, чтобы там нормально, там, по чесноку, там, вот точно такие же, и вот эти будулачества. Точно один в один. Никакой ни искренности, вообще ничего. Чисто русский юг, просто с другой стороны. Сзади, короче, или сверху на голову, с ног на голову. То же самое, короче, только вид с другой стороны. Юг. Точно так же врут. А беспринципные, там, абсолютно, там, Де дӀа а ца хеташ, хӀокхузахь цхьаъ дуьйцур ду хьуна, эццахь кхидерг дуьйцур ду хьуна, огахь кхидерг дуьйцур ду хьуна. Это политика такая. Политика не такая, это русская ваша политика такая. Политика, она вон миру пользу приносит. Нормально люди живут, когда по чесноку нормально политику правильно ведут, можно жить, процветать, развиваться. ХӀокхеран через русскую задницу, извиняюсь, через русскую вот эту призму на политику смотрят. Политика — это у меня грязное дело. Хьо делахь, хьо грязное дело ю-кх цу юкъахь шу мел дерш. Политисламиш. ХӀинца дуьйна да Жамбулатти доттагӀа Ходорковский аьлла деза цунах. Ваххабист Ходорковский аьлла. Вай. Курочкин ара ма бу цуьнца болх бина, Ходорковский цаьрца. Бу цхьаъ галдаьлла, тӀера дӀакхийса буьйлабелла. БагӀа-кх, багӀа-кх. И хила мега хьуна дайна. Но не знаю, если Жамбулата подтянули, значит, действительно, цхьаъ галдаьлла кхеран юкъахь. Ходорковский Жамбулат подтянуть веш ву, Курочка Закаев подтянуть веш ву. Типа две какие-то враждующие стороны. А Муслим СС, Шамиль Албаков рассказывают в эфирах на чеченском, как будут четвертовать там и так далее, инакомысленные туда-сюда бохуш. Оцу Албаковна Ичкери байракх эцна хӀора террористический ХӀамаси митингашкахула волавеллийла бакъо хьаелларх интересный дара суна. Цо и Ӏуьйра ша Петербурге вахча Ӏуьйра карийта яц, оцу чохь ша Ӏаччехь эццехь цо и айинехьарина. Сан цунах бӀаьрг бузур бара. Ну, хӀокхахь цхьа митинг пропускать ца еш, массо а митингашкахула ХӀамас поддерживать еш йолу митингашкахула именно Ичкери байракх оьцуш, цу митингаш оьхуш, лелаш вара-кх и чоьш. Муслим СС ву дуьйцуш, наказанеш муха ю, хӀума лачкъийчий, там, кхидерг, клевета, прелюбодеяние. Это юкъа дуьйцуш хен. Шамиль, если ошибусь, поправь меня, бохуш, Ӏаш ву. Шаьш, ша дуьйцуш вац Шамиль, хӀокхуьнга дуьйцуш ву. ХӀара ву, короче, если что, поправь меня, бохуш. Шамиль Ӏовдал ма вац. Шамиль шайн гӀалгӀай ца буьйцу, шайн ингушети ца юьйцу хьуна. Да, хӀинца вахьа ала дийш ма дара цо, цу Ингушетехь иштта независимости, цигахь иштта кортош догӀур ду, куьйгаш догӀур ду, хӀун динарг, покушение на власть четвертовать вийр ву, иштта хьадис дийш ма дара, Дагестанехь а дийр ду, кхечанхьа а дийр ду бохуш. Нет, только Чеченская Республика почему-то. Все заинтересованы. Сесетлинские, Баковы, Белокиевы и другие.